ka veinga moi moto o ku ke noi I mo tataki ki ai ai ngahi ako anga I sia si we siniana tapatai na o tonga kau ke ai ai kolisi ko kunsa lote ko e aho katoanga o e au sia e kolisi ko kunsa lote hono te au ta u aia ko e tahiwa ua ono ke wanoa ua ono o ko kole ke uhufanga I he talamalu o fonua kai ata ke whakahoko ato ai whatongia o e hou koeni ke ono taritali fia ai ka inga tonga kotoa pe I tongani o maafo ki ho tau ka inga tonga me he otu muli fia ke taritali ai hou ki a ko tutuku ai kau holomua I he kolisi ko punsa lote a kinau tolu muyaki I he ako tutuku e kolisi Pia mo ia usia ai makamaile o e senturi tau. Ko e te au tau ia o e touanga ai kolisi I he tou wako mo e tou wako. Ko e polokalama ko ia o e fiafini. O ko whakahoko ia I he Tonga High School Indoor Stadium. Pia o ki ai foki ai lawe I he hou koeni ai taumua o e polokalama aia ko e whakawheohi ai ngahi to'u wako mo e ngahi wahe whonua. O ko iai whoki ai lawei ko e tapaaki ko e ni aia o ko hātu I he houani ko e whunga Stacey aia e whakahoko me iai ai ngahi polokalama ke kehepe. I he o wau ko ia o e aho. Pea I he tapaaki whakatoke lau o ki ai whunga Stacey pea ko teu ia ke hoko ko e mea anga ki he whakawhe whakalanglangi ko e tahine kuini o he taloni a e tahine ko kuini nanasi pauung. Ko e Palestenia o e kautaha ko tutuku pea ko e ngahi ka veinga ko toa pēna e whakamohi me ulu I he ngāue ko whakahoko me he ngahi tau ko tau si tua ki ai o a o mai ki he tauni. Pea I he whanonga ia o e ngahi hoa ko e maka maile ia ko e ngahi hoa koula o hoko ai ke whai ai maalali ko e kau he lau pea lau he kau. Ko e whakawheohi ai ngahi to'u wako mo e ngahi vai whanua o ko fia ke tautali ai ai ngahi vai whanua ki ai hou e ki ako tutuku. Aia o ki ai vai whanua New Zealand, Australia, Amerika, ka e pefoki I tongani ki e ngahi vai whanua me I toke lau. Aia o ki ai vai whanua niwa, niwa whaoma niwa top tapu, vai whanua vavau. Ka e pefoki ki hapai e ua te mo tongani. Whakamawhana e wakai, ko I vi ko e kau tau leke leka, ko e kau polau. Fie fialahi ke tautali ai ka inga tonga ko toape. Pea hoko maupe ko e whakakoloa ai whiohi o kuwhai. O ke ai lawe I ko I vi ko e kau maulakana I he kolisi. Aia ko nau whataki ai ngahi whatongia ke pē. Pea inasi ai lolo tonga. Aia o kuwhai e wakai ko e uhi ko e kau tau leke leka, ko kinau tolu ia, ko nau whanonga ia mai ai ngahi taulaki I he hoko ko e kolistu toko. Me vai whanua New Zealand aia ko Evelini Havea Hangana. Kau ia I he vai whanua mohono ka inga tonga. Aia o ko lava ke whai e wakai, ko e uhi, ko e wahai whanua ko ia me muli. O ki ai pēho no kau mau tataki mo whakama opo ki ai hou e ki ako tutuku. O whakatatau ki e ngahi vai whanua pea mohono toko lahi. Aia o mahino pe ai fuufi e mau ke whai ai whelongo aki. Ia o ko pehe ai e fiafi koeni o e whakakoloa. Ko e fiafi whakakoloa.
School Indoor Stadium. Pea mo e amanaki ke kamata ai o wau koia o e whakawheohi ai ngahi to wako mo ngahi wahe whonua. Mahino pe ai taimi pea mahino mo ngahi teu teu pea ke ai pe ai whakatua melie ai anga koia o e wheohi e ngahi taimi hono kotoa pe o ko whakahoko ai whakahoko whatongia koe ni. Koia o ko pehe whoki i he ngahi to wako. Ai mau inga koia ngahi whakawheohi. Toa lahi taha i he ngahi to wako o ko nau itu apole anga. Pea nau whai toko nia, pea pou mai. Ai ngai whakaamu pea mo he ngā ue o whakahoko ma ai koris lolo tonga. Iai whoki ai to wako koia ai amataki loa o kai melie. Koe to wako e whakatoa melie ki i kona. Okay, to wako longo mo ui au pito ko e pelu wono ko e Ladies of the River Naus ko e tau tahiwa walu toluia ke tahiwa walu hiva pe ko e foki mo e to wako ko ia ko e tangato o ko ia fia lahi ke taltali ko e no tataki ko ia e to wako ko ni o e tangato ia pe mau inga ke vai mai o ngongo felawe i pe mo ngahi ngawe o whakahoko ko e poupou i ai whatongia ko ia ki he kolis lolotonga me he to wako ko ni o e tangato. Malo apito e vika alu esi. Malo, ko le pe mua ke uhu whanga e ngahi tala whakatapu ko toa pe kua whake atu me he whamafola lea kai ata mua mo e pinimotuan ke whai pe halawe o whekau aki pe mo e ki to wako ko ni tangato. Ko to wako ko ni tangato tonga ex-student Queen Charlotte. Ai ko ki mautoria na lava ke mauhu ke koris Queen Charlotte ai he valu ono mo e valu fitu o mau osi ki he hiva ua mo hiva tolu. Pea i he tunga ko mau fia lahi au pito ko hui ko mau au sia ko ni o senturi o whakatatau ke ngahi palan mo ngahi whakotutu ko to pe kulava ke whakahoko. Pea mau kaunga kau i he fia ko ia. Pea mau pataloni ko masela kalani walu fotofiri kai pehe ki he kau muyaki ko e tangato ko e lola peika ia mo ni ihi ko e hoko ko e kau poretaki e anga ngau e ko ni tangato pea ko e taxi fo ko ho mau tau o kuia ia windmill ka kapu kai pehe ki ana tu onuku ko hiva wa ko ana tu onuku ia pea ko hiva tolu ko windmill ka kapu ia pea mau fia e kuna ulava koto mai mani ihi me ngai tapa ke o muri ulava ke mau kau ke ai ko e paresendi ko e tangato me Amerika o kuia ia ana noema ko paresendi tokoni ke ai aluhama kalamafoni pea ikai ke ngatai o mai ki Australia ko ana se ini veiongo o kune hoko ko paresten me ai pea iai pe mo ngahi kau tokoni me he kankalu pagi inusila o ku iai ene io tatapu kai pe ki a Luciane Leota kai pe foki ki a malua manu ko ki nautori au nau fataki mai ko a nusila moni kau mea kai he tangato ko itongani ko palestini ko finimotu ai ko kulea ko ni ai ko vika aloes pe ange pe ko lave ko fa hoko ko hoko si ko ne historia o fa historia ai ke to tangato ai senturi ko ni ko mau tolu ko to ko ni ko va wa tau mau i ni mangofulu mau i ni ma taha ni maua ka ko uhi poko mau tolu ya vai wa senturi peke ke ngatai o mau fia ko uhi ko mau usia ta puaki o mau usia ko ni o fu senturi ko ni peke ke ngatai ko e to wa ko tangato
Ko ki mau tolu ia na mau fuafua hupe o fomuani o ke iai koe ai kalasi fitu. Pa koe tāpuaki a ka te mau tolu o lava ke mahino lelei ka te mau tolu ai ngai tāpuaki na lava ke mau mau. Ko hui e na mau hupe mato ke korsi koe fuafua hu hangaton ke fomuani koe to wako ia koe tangato. Pea mau nai osi ha ta ue tolu me iai patok lava koe ke o ato iai ha kalasi fitu. Ka mau tolu na mau hu hangaton pe koe koe ngai tāpuaki. Pa mo ngai historia ia ia ngai ngau e koe lava ke mau whahoko. Pe kai ke ngā tai, o gai pe fo ke ngai whatongi ia tangato o whai. I he tau kotoa pe, teke pe ai langi, pe ke teke pe ai huafa ko kuinsalo te ake e mau tariang yang ai tutuni o tuk mai me kau ko istutuku. Pa kuia ia e whakaanau a mo i whakaam, ai ngai te pito i whatongia o lava ke omika te mau topak mau whiawhia ai. Mau wausia mai ai ni ngai whatongia o kua umai ai ki ahoni. Ko e polokalama ni o e ngahi poko tutu mo ngai te. Ko te unga ko nai omika te mau tolu, ko nges fingo tau pangai whakatapu. Pe au ku mau teu pa kulawa ke mau fia ke kau e ngai katoanga. Pai kai ke ngā tai, fia, ai me mipa kotoa pe i he tangato o tonga ekstiu teni, ke mau kau ngā kau whakataha mo ni he kulawa me muri, mo ni he kau korisi mua, mo ni he kau korisi mui, ai au mau kau ai, pe ako tāpuaki ia, ke mau whai whatongia atu i he vātai mpeni. Pai kai ke ngā tai, o kua e hounga ia mo loto ofa, me he tangato, e whakao ke koristutuku kotoa pe, kai o mā e pataloni o e koristutuku, tahine kuini na naspau, o atu kai ai ngahi talamonu, ke ngahi tunga o tawa o ki ai, pe whakatawang e pe te tau mao e ngai whiohi o fia. Mo ngahi whatongia o hanganaki. Pea ikai whoke ngā tai o ku te waki. Ai polo whakaosi o e kātoanga senturi whahoko ia e he tangato. Wak whakawhi atu, kau te kia ke au atu hatikite, mo mea mai peke matapa, tok whakahoko ai e ngai tikite, tola te au. Ke tau tikite, ko tau tātuku ia, mo tau whiohi ko kulawa ke whahoko. Pea iene pehe, o ku veke pe tangato ke whai ngai whatongia ai ngahi kawenga mo ngahi tala whatongia ko te ape ku hapo pe ke ua nā hapulu e tō ko ia ngai ai unga mo ia ngai ai loto i whatongia e tangato ka kono whakatoa o ate ofalahi me he pataloni masela kalani walu fotofili kai pehe ki a lola ke a anatui onuku a wini mila kakapu Lola peika, bea mo e fine motu ako no whakamafola le atu, ko hinga ai ofalahi, mo i whakatawange pe te tau mau, a ngahi kātoanga le rei mo whakaufu ofa, tu a eiki ofa atu. Ko ia o ki ai amanaki e ngahi whakamatala koe ni o ko toko atu me he whewhi ai ngahi tō ua ko mo ngai mai whanua. Whakahoko koe ni i he Tonga High School Indoor Stadium. Pea o ki ai whoki ai wakai to e toko lahi ange. Pea mā opo mai a hono no fo i koia o e tau kātoanga whakawhiawhia koe ni. O ko tataki whoki me he awho tu oni tolu. Aia koe to ua koia o ki ai ai whaiwhikau toke tā ungatea whanua kata. Pea whoki ki a latai whatai le nati pea o maafo ki ai hoa e whaiwhikau, Luciane Tapueluelu, pea mō ki nau tolu, me he toa kokoia ai afo tuoni tolu, o nau tataki mo toka ngai koia e polokalama whakawheohi koe ni. Iai whoki ai lawei, ko ki nau tolu koe ni, o ko kau whakataha i he houani, o ki ai pe ai whiawhia, koe hui koe inasi whakataha, pea mo e ngahi teunga, o ko whai teunga mai aki ai houa koe ni. Koe whiawhia ka koha whiawhia, koe hui koe aho koe. I he taim tatau pe, o ko iai ai lawei, koe hui koe ngahi item, o ko teu mai ki he polokalama koe o e whiawhini. O ko iai pea mo e wakai ki he teu, o ko whakahoko koe me he to'uako, o e sāwhaia,
ko e toa ko koe ni o e sa whaia o ki ai a toketa Cecilia Fusi Fifita, o ki ai a toketa e Lina Kaufusi Bloomfield, pe foki ki a Lolinda Mawe. O ko mahino ai ngahi whaiva ko teu teu, taha e kau taulekeleka o kau whakataha i hoa koe ni, ai a ko ana a kau ola, ai a taha whakia e kau taulekeleka na e kau i hono whakahoko ai tokoni ki he o wau koe ni, o e lotu whakawhetai, o e hiwa tau ai kolisi ko Kunsalo te he tau kōsi. I he taimta tau pe, ko Ilaisa Helu, kau ngā whakahoko whatomia, pia mo e ngahi whakamatala ki e tōnga koe ai ngahi teu teu me ngahi wahe whanua. Ai a koe tō wako koe ni, ai sāwhaia o ko tau inas whakataha i hawani, ko toketa Cecilia Fusi Fifita. O ko iai whoki ai la rei, toenga o e tō wako nau i tō apole anga pia mo tō mani. Malo Ilaisa. Malapi to uluaki mata moala pe ko korke uvai pe tala fata puku afaki ka ta ke hoko le re pe tau fama folo hanga tonu ko ia e fia fini le te tonga uluaki mo te tonga ua e foki tau live streaming ata mo ngo ko tonga broadcasting live streaming i lau mari e fia pe mo ka tonga ko ia o Centuri ta o te au ko ia o ako anga korisi ko kuini salo te ko e fia fini foki ko e Whio hui anga whiawhia ai ngahi tō uako, o e moi ngahi wahe whonua. Hange pe koia ko e osi whaongo mo whahoko ko te uluak mata e polo kalama ko ia ki he whiawhini. Whafofua ki e taimi hoko e whitu, taimi hoko e whitu e whiawhini e kamatai. Ai a wautaki mo whaongo whahanga tonu atu tau whamawhola ko ia e whiawhini me whare mamatanga spoti ko ia o e ako maolunga o tonga ia. Ko e toi nima ko ia ki he whitu e tu uta henia e whawhalangangi ko e tahine kuini o wheina o tonga kuini na spau utua ho. Lotu ka mata tataki e akanesi maire seni ko e koristutuku rea taritari ko e koristutuku mo tiuta tutuku ko Ilaisane takui langi. Hiva makehe mei he kauhiva ko ia ko anga maalungange ko tupou ko e TTI, Tupou Tertiary Institute. Ko e tō e koloa mo mea whakakoloa ko ia e whiawhini me whakawhalangangi tahine kuini. Ko e aitemi makehe mei he korisi tonga. Ko e nau aitemi ko e whakaha ko ia e teu. Ai e kamata mai he tō uako ko ia tahiwa ua ono, i e tahiwa ni manoa, mo tahiwa ni mataha, ki he tahiwa ono taha. Aitemi hono ua ko e api ako maalunga ia o tonga. Hiva mo whakawhiawhia me he kawako tutuku ko ia wahe whanua Peritania me wahe whanua Fisi. Whakahāteu hono ua ko tō ua ko e tau tahiwa ono taha ki he tau tahiwa fitu noa. Me tau tahiwa fitu taha ki tau tahiwa walu noa. Ai tem hono tōlu ai ako maalunga ko tupou. Ai ako tō ua ko ia e māma moonia. Hiva mo whakawhiawhia me he kawako tutuku ko ia wahe whanua Nusila. Whakahāteu hono tōlu ko tō ua koe tau tahiwa walu taha, ke tau tahiwa hiwa noa, tau tahiwa hiwa taha ki he tau ua awhe. Hiwa me whakawhiawhia hono ua, me he wahe whanua ko ia o Australia. Ko e whakahāteu ko ia hono whā, ko tō ua ko ia e wāwhe mātaha ki he wāwhe hongo fulu, wāwhe tahataha ki he wāwhe ua noa. Ko hiwa whakawhiawhia ngā hi wahe whanua, wawau, Foi ono ne haapai funga whanua eua mo e ongo niwa. Koe whakahāteu wha osi rewa, koe toua koe e wāwhe wataha ki he tau ko osi wāwhe mā ua nima. Hiwa me whakawhiawhia wha osi rewa, me i he wahe whanua Amerika, wahe whanua Hawaii. Koe whoaki pare, kau whakamau, whaiwhekau si o Sifa Hingano, whaiwhekau te Evita Tari Mafi Junior. Lea whakamalo, whahoko ia e toke tā mapa haa ano puloka, lotu tutuku ko ana, Whono ki moana pongi wholau, ai ako tiuta tutuku pe koe whaswha whanua rewa e tataki peia he kauhiwa pe koe kwaia o e ako maalungange ko Tupou Tertiary Institute pe koe TTI. Maloa pito e Ilaisa Helu ko pesi sakalia
taha ko kia o ngai whaelonga mo ui mai I he ngahi tataki o I whenga paanga. Pea mo ki nau tolu ai tō ko ia na nau ngā we o tau te whito ki he taimi o I whakalakalaka o I whale mohe. I he api ako no fō kai umaa fō ki ai ngā ue ko I project ki mahu I ngai ni mo lahi au pito. Ai ana I laka I he ua miliona ai ofisi koe ni ai kautaha ko tutuku I hala one way I no kualofa. Pea koe ngā ue lahi ana I whakahoko o tāna ki atu pē ki e ngahi ngā ue ki he tokanga kina I ngai loki ako I he kolisi I ono mono mono mo tauhi ke whiunga o whakatatau pea mo e ngahi fie mau ke whiau a hono a ko I koia e tau whanau I he kolisi ko Kunsalote. Tankina tau mo I pe au whatai umawha ke apsa ke helu makasini. Soakai, ai a koe o ngowe o I he tō wako koe ni a fo tuoni tolu. Koe tō wako e nia o hifoilewa papa tuipolotu fifita. Kai umawha ke wakai ko talahiwa pālelei. O ko whae wakai lapa mai me Amerika. Koe uhi koe tō wako koe ni. Pea mo e talaloto nā ne whai I mau inga au pito ai mo ui. Pea mo au sia o e sentuli. Pea koe mea mau inga ia ke kau. Neo ngono ngai whatongia ke. O ko whakahoko koe uhi koe whamili koe ngā ue. Pea mo e whatongia I he siasi. Ka o ko tuku kotoa ia mahu inga au pito. Ai wakai koe ni ke whainga maari e ke whoki mai. Ki tō ngani, ke kau I he maalali o e sentuli. Pea koe tahaia o e ngahi makamaili o kune puke puke. Ke whanonga mo ia. I he tohenga o e ne mo ui. Ko e ne kau I he pue. I he katoa ngai o e sentuli kolisi ko Kunsalote. Lelei au pito, kai pe whoki ai tō wako ko angai whainga maali e ke nau teu teu ngau e aki ai wheta aki. Tō wako ko angai ai whainga maali e ke teu teu hange ko sia puloka. Ai au ko whae wakai ki ai I he taimini. Ngau e aki koia ai wheta aki, pea whono mai aki ai ngahi mata I tofe. Ko e talaia, pea mo I kie ai, ko sia ai, mo hono teunga. Ko e mata I tofe. Io ko e kinau tolu eni ai kau holomu a koia e kolisi. Ko e au sia ai sentuli, kau he lau. Ko ia taimini foki ko e hau eki ako tutuku. Ko i ono talitali ko ia ai tahine kuini o e taloni. Tahine ko kuini nanasi pau u. Ai au whae wakai ki a te pola whanonga loa. Ko e kapitenia I he tō wako kuini ai a fotu o ni tolu. Whiao ki he tahine kuini. Ko whai whakau toke tā unga te whanua kata. Ko ia o kune tataki pe MC I he kātoanga ko ia o e houani. Aho whakakoloa e ni o kua usia. Pea kia ia e whiwhia. Ko uhi ko no talitali. A e tahine kuini o e taloni. Polkalama ko e whakawheohi. Whakato wako. Malo, ko kore pe ke tau kamata, tau turi pe ke tau taimi. Ko me aheni, pe ko tu tai whakawhi whalanglangi, kuin nas pau. Tap mo e awhio e otua, i o tau loto ngā. Tap ke kere o e ako. Tapu atu, ke te koe mawhi tā ai uluafi. Pea ko kore ke huwhanga, e ngahi tala, whakatapu, o whaa o whakini, kai ata ki kamata,
ai prokalama whakawheohi a ngahi to uako o ngahi wahe whonua. O ko whakawhei hen ke ka mata prokalamani e akanesi mai le seni ko e koristu tuku pia moe tiuta tutuku me i he wahe whonua Amerika kene ka mata a ke a e tau lotu. Malo. Kole ke kamata e tau lotu i he pauakoi ni, ke tau hiwa moa hawe himi e ua, mo kataki o mea pe i lalo. Ono nge au, hongo fulu maa wha o himi, oku tau kei mo ui, mo whema mata aki. Whaka whetai ho tau malu i, he tamai whakalangi. Tau hiwa wha os mai pe he vesko ni pe whaka e meni. Me a whakaofo ia. A e tau hao mai. Tau tuku ai kolori ia ki he o tuailangi. Ke tau lotu. Ātona i si hawa, a e taha i o tua o ku mo oni pia mo ui. O ku mau unu mai mo loto whakawhetai, ko uhi, ko mau kei mo ui, mo whe mātāki, ki he senturi, o i ko risku in sālo te. Mau whamon pe ki he puna ke, whakawhetai ho mau malu i, he tamai whakalangi. Whakawhawhau e mau hao mai, mau tuku pe he koloria ki he otu ailangi. Ko tewe ke kamata e polo kalama a whakawheohi a ngahi to'u ako mo e ngahi wahe whonua. Ka ku mau kolea e fuumana ko ia ko e wheohi. O ku tupu me he lau maari e mā oni ke a mau tolu ia. Mau manatu pe ho mau tala ke mau fia i he eiki mauai pe io kau toi ai atu mau fia. He ko mau mālohi ngā ia, ko e fia i he eiki. Tāpo aki mai e tahine kui ni, pe he ke hau eiki koristutuku, ai ngahi whamiri mo e maheni, ke mau hataimi o ku fia ia te koe, pe a whaka ai, ke mau whakawhetai mo oni ki ho a whio. Pe a mau whakahoi fua mo oni ki a te koe. Pe kai ngatai, ka ke mau ako ai e tuku pā mo oni, ke tauhi pe ki a te koe, koe taha i otua. Tuku angi a mua, ke mau inasi he fia o ku whakalangi, pe a whakatawange, ke fia mo koe, i he pao koe ni. Mau kore ngahi me ani, i he wafa pe o sisu kalaisi, koho mau whakamo ui, amen. Mo amen.
Aloha pito kia akanis malesen. Pea te tau hoko atu ai pe ki e rea taritari, whahoko e he ilaisane taku ilangi, koe koristu tuku, pea moe tiu tatu tuku. Whawhei atakui. Tuku kia Sihova, hako o ela. Tuku kia Sihova ai koloria moe mālohinga. Tuku kia Sihova ai koloria o hono huawha. Hu kia Sihova i he teunga tāpuha. Tāpu pea moe a whio ai tolu taha i o tua i ho tau loto-lotonga. Whakatapu atu heni ki he wheitu una, ta ahine na nasi pau utuku aho, koe kuini o tonga, pa moe Palestini o koristu tuku, koris kuin salo te. Kaike ngatai, ka ko si oku kaunga ako, classmate, i he tau tahaiwa fitu taha. Whakatapu ki he hoeki ko toa peo ku mou mea heni, koe pou ke whiohi o ku whakahoko i he pōni. Whakatapu atu ki he kau aahi ko toa pe mei muri pia moe otu tongani, ku nau lava mai koe pou ki he kātoanga o e senturi. Whakatapu atu ki he kau koristu tuku ko toa pe o koris kuin salo te, korisi mua pia moe koris mui. O kou whakafofonga i atu ai ko miti ngā aue ai koristu tuku, o e koris kuin salo te i hono tari le reiki mou tolu, ke polo kalama whakawheohi o e pōni. And to all our non-Tongan speaking guests and visitors from overseas and abroad, even locally, on behalf of the Queen Charlotte College Executive Committee and ex-students, I warmly welcome you all tonight. Whakaosi koristu tuku. Enjoy tonight. And don't forget, everyone, be a good and well-behaved Queen Charlotte College girl. Amen. Whakawhitai, malo. Malo au pito ki he lea taritari, e whai ako tutuku koen ko ilaisane taku ilangi. Pea o tau hoko atu ai pē ki ai temi whika tolu he polo kalama, ai au hene a kau hiva ai api ako malunga ango tupou, pe koe Tupou Tertiary Institute, e nau kau whai wā ke whai ha whame ite mai tahine whakalanglangi, mo whakamama whana ki tau tolu. Moku mou tolu kako tutuku koena, aia o ku teu koe ho mou ngahi fashion dress. Manutui koe tahiwa ua no, ai au amanake nau kamata ke tahiwa ni manoa, ko tui peo ka ke tosi ke ilau maria ni hiko ia. Ka ko ni i ko ke mo ui ai aku ia e ngahi saliote e paupe ke teke mai ki mo tolu ke mo ki asi mai i he kapeti kulokula ai aku e foi ai temi ko e fika no hiri ai temi ai koristonga ko e te mo fema o ke famahino lelei ak mo tolu o ke la maria lelei i he kaua ko tutuku koris mua. Ko e api ako te siare ko tupou. Ko e tomotomo ia o e ako, i he potnawe ako e si Wesiliana Tawataina o Tonga, ko e ako maalungange ko tupo ai au whao pito ngawe aki ko e tau ngai teunga whaiwa whakatonga, pia oko longolongo kātoa ngai pe, hike tue moi mawawa, pia whaia e whakalangi ko a whio tonua e tahine kuine o Tonga, ko e kuine o e taloni, tahine ko kuine nanasi pau o. Go!
Whawhawhau pito e wakai ki he te unga koia o e kau whaiwa. Mea he ni mo taine ko princesi. Lato foi peka tuku aho. Ko e kolis tutu, ko e kolisi ko kuinsalo te. Tuloa tu he e whatongia o whakahoko. I he whiawhi whakakoloa koe ni ka taulau manu mo tāpua ke historia. Te unga whaiwa, whawhawhau pito ai kau whaiwa koe ni me he ako maalungangi ko tupou. Mamalo atu ko lawa ia e kauhiwa a ko maalungange ko tupou. Pea o ku i hange ko tau polokalama whakaafe i atu a e tahine kuini. Kuini nanas pau whamole mole ke mea whakakoloa a e whiawhini. Ko e tala whakatapu e. Mea. Ko e tala whakatapu e. Ko ke rawa rea. Saipi. Paul Kalamani, pea mo e Amanaki, o e tō koloa me e tahine kuini o whina o Tonga, a e tahine ko kuini nanase pau o. Ko e Paul Kalama whakakoloa koe ni, e iai pefoki a e wakai ki e whaiwhekau, pea Koe kulea pe. Māloa. Ko e tala whakatapu e. Ko ose noa whaki o kamata aki e tau whakawheohi o e whiawhini. Pea ko tau tari e ne whai e tako i langi ko ku kaunga ako. Pea ko e whiawhini ko e ku pie whakamanato atu pe koristu tuku. Ko e pō e ni ke tau whakawheohi mo whia. O whakailonga iai e tau whekau aki, neongo kia e kau korisi mua mo e korisi mui. Pea neongo e wā mamao e tau nofo me ngai whanua o mo iai. Ka koe e whiawhini o tau taha pe, ko uhi ko e tau kātoa ngā e senturi o e korisi. Ko e pō ke whai e whia. Pea neongo koe whia. Ka aku wawe pe taim ke tau maa wae. Ange pena mo tok tau mai pe e ahoni. Ka kua wawe alo ai ahoi. Ko e tau whekau aki kua mouhanga o whakaiwia. Mo whakamālohi ai ngahi kupu na e vai. Mo i kai ke lava mai. O ku tupu me tau whakataha koe ni. Kua mou whakaiwia ai tapa kotoa pe. O hange koe ahoni nā aku wakai ki ai. Ai ngahi te pire, ai ngahi whakatau aki, ai ngahi whakakau fo ou, pea moe mahino mai, ai ngahi mau anga mo ui, o ki ai kau whiwhine o koristu tuku. Pea kai ngata pe ai, ka ko mou vahe, i ngahi aho ko hiri, pea mo i heni o ne whakataha i ai pe ki tau tolu, o kutoa taha pe. Pea ko ia ko e whiawhini, ko e whiawhi o e whiawhia, pea ko utala monu atu, tau whiawhia ko toa pe e whiawhini, o hange ko e polokalama ko teu o whātu. Testing, whaweta e mau koloa tāhine. Ko e aitemi ho ko foki, o hange koe aku mō mea kia iho mō polokalama. Ko pongpongina fok tāhine kuini, e taf malai ai ko iskotu pō uia, ko wiki whakafofo ngai, ai ngai ako koe asi.
ka koe pōni, o taf mala ai koristo ngāia. Koe hei lala kili toto o pehe no ai. Pea koe o ki whaoha mai pe time for lau tuang hane ki mini e taha. Koe tahi mafi tā e ulua whamore more. Tuk mua ki whainga maari e ke he tangata aiki Palestine o iako tutuku ai koristo ngā ke whai at pe hane ki whawhotunga. Na iai ai whau ai tui hono ua. Ko ne taanga, ka koe ne ngahi mai moa koe antema whakalotu ata. Pea taha e ne ngahi whau, na uia koe skaiona. Pea whiwhiwhiri e kau punake o tonga. Koe hae skaiona. Pa koe whakarea koe ne punake, e ne whau. Koe o tua pēna e ki waka. O tua pēna ne taki e whanonga. Koe o tua ne kātoi e mea ko toa he langi mo mamani. Pea kua toka one ai korisi kun salo te, koe papa whanifo ai tahine kuine o taloni. Na toki whekumi kaupuna ke o ne ilo rewa, ta koe skai ona e koe skaina, koe tai hama ia. Tapu ki he skai ona, tapu ki he hau e whanua, king tupo wonu, tapu ki he tahine taloni, ka koe president lahi, kau tahatu tuku, Koris Queen Salo te. Tapu atu kia matahosi. Angelika la tu fui peka. Tu aho. Kau maa ai toe ki tahine koko matahosi. Ulukalala. Pea tapu ke o tu lain top tapu. Tapu ke he paisene o siasi. Waha whaifukau. Tapu ke he paisene ako. Tapu ki he pure ako e koriskun salo te. Pea whakatapu atu ke kau wholau mehe o pe. O mai ke mawhana. Ko hauani tahine. Mau nofo pe me funga mana mo ui. Manu me rie o siu taka nai whai. Langa whanua, langa ako. Tau mau, o mai he hoa koe ni, whafofonga atua brinistungi koe paisten lahi ia. Kau heka pehe poho mui o whai e whatongia. Koe teke o i tamaiki, ka kapa i loto tahine na toki osi e maulanga a atere. Ka hamea ke whia maarie. Oi panga taha mano, koe pou atu. Lewa he, ka mau tatau atu. Ai mai mau whasi. I he koristonga, ko tau taimi e no tau tōu. Mo ki tū hake ke olunga, koe ai,
Whawheta i koe tekelangi o whakahoko me he kolisi tōngā me whunga mana mo ui. Pea wakai ke teknau tōlu e hou e ki ako tutuku pea mo e kau whakawhe. Mahino pe i he taimi ko e na iai pe ono talanoa e kau red gang me he kolisi. Iai whoki a ki nau tōlu ia koe pou ko hi koe pupo e whamiri ko hi koe ngahi. A whekau aki kotoa pe o hoko kotoa pe o taha. I he haua koe ni mahino koe pea ofa ko whoaki me a taimi wholau pea mo e kautaha ko tutuku ko hapaia ki he tahine kuini o e taloni. Ai ako tutuku ai koristonga. Pea ko wakai atu pe mawhita uluafi hangange ko fuu tola hei e ni ina e tu o ka koe ke tau ilo tau toria pena e fu ilo mai ki tau tolu he koristonga pe kai. Kai hange pe o ko whai ha hange koe lau mafta wafi. Hange ko whai pe haki remember. Aua. Koe tau aitem hoko o whawhe i heni ai whakahateu ai tō wako koe o kau korismu a o a o ki he tahiwa ono noa. Ki mau tolu e kau tau lekleka mo heni tō wako tahiwa ni mataha tō kataki mua o ai kau tauhi koe o nau tolu lava pe mua ke mo ki mea hake ki o lunga mea mai tahine kuini kak mo tolu. Tahiwa ua ono ke tahiwa ono noa. Mo lava mai ke kapet kulo kula. Whamore more ke kapet kulo kula mo ki lava mai ki ai ka pau o whemau hata tokoni ke nau lue mai ka take o koia. Mo lava mai ki muini o mo lava ato hangepe koe lue koe i he mo tolo. Koia hange ko mo wakai mai pe ka te maleti mo alu atu ai pe te hange mo lue atu me iai o hange ko mo lue mai ki foisia ke alu atu punou ke tahine kuini foki mai. Mo kataki tahiwa ni matahatau pasi mai kau ako tutuku koe kau fine eiki ene o kei mo ui peak nau kataki o whahoko atu teke atu e kau fine eiki whamore teke atu ki mua mo lava atu lewa he taimini mo pasi mai kataki kau ako tutuku tahiwa ni mataha eni ke tahiwa wano ke tahiwa ono noa. Nau tolu kotoa eni o nau si mo ui, kataki o ngata mai pe i he kāpeti. Mo kataki o ki mo tata alo mai ke matanga. Mo tata alo at matanga, na kakau tolu ko ia. Kataki malo au pito. Mo tata alo pe ki he matanga pa mo foki mai pe kapet kulo tu ke kapau ko te lava ke fu teke kita te afe ai pe kita ia ke to no fo malo au pito kata DJ o kita ima vai wai fas ke hange wi hana taimi ko ia malo DJ
whanau ako, koe matapule ko kia hono to'u. Wait, Ko ana kau o lai ta alo ko sina vai puna ko valo a fifita. Ia ko kia lawe ai pakai ko ia. Marie, kau ako tutup ko semua. Sina vai puna pe amo lese di mano. Ai. Marie. Iyo ngari pena ia hono taimi na neangi ai whanau e koe mata pule ia e ako kei maue whainga maali e oi mo'ui konaki tongi lava koala lolo tongi Amerika he taimini koe aho pe o e fia iai fōke he tau te au mātaha me he vai whanua babau me lei mātua lo tonga i tongani. Malo au pito e kau ako tutuk ko lismu ako e ni tau whawhetai ke e ki ko mo ke lau mai Pai wakai ka toke tā sio fifita ki he tau kau mai e he polokalama koe ni mo e poupou. ako mga he wahe whanua. Malo au pito tokanga na mu iyo katake kau tauhi o sio mai ki he si kau whineiki ke nau whafoki mai ki nau tōu ka nau ngahi nofo anga. Malo. Te tau hoko atu rewa, mantui kau ako tutuku o tau turi pe ke taimi. O tau ai te mihoko hange pe ko ia au ha i he whika fitu o ku tawhimala e pe ai koristonga. Pe a hoko mai ki ai a mafta ai uruafi pe a me api ako malunga kotonga. Tau paski ai e ako tutuku. Pe a te tuange heni ki he pure ako i whahoko mai koen whaipe nau ki whatu ta pia ta mai le vai fasi e o apia ko malunga o tonga Whatongia e o whakahoko me he ako anga maalunga o tonga me he paini motu mo he te fua bakalau tala ko anawe ko soua ko e pule ako lolo tonga ia pe ako e teke ai pe o e langi pea o ko laumano mo tāpo aki ai a e whanau koe ni mafi tā e uluafi pea mo e whatongia o whakahoko ki he ene awhio ko e tahine koe ni ko e whanau matāpo le lahi ka e o maafo ki a e ako tutuku a e o ki ai ai lawe hoa koe ni ki o sione hawati tupou niwa o ko whiawhi ai a e whanau koe ni me he ako mā olonga o tonga. Elizabeth Baker. Ke whakahoko e whatongia. Mawhi tai oloafi. Tapu ke la a. O haa, tui, haa mou ngā. Ene a whio tupo wono, koe hau o tonga. Tapu ke maina katoa, o kua ala he whangatapu. Moe futoa, ko hangai toke lau. Taine kui ni, kui nanas pau. Whakatapu moha maafu, o kei ato. Pea kore ke o malu fafa he teolosia e fuka o kei viringia. Kai ata ke o fasi he a whakoula o tui a mounga. Koe ahoni, koe aho e mawawa. Ko haa whewhine ke a tāla haka.
ke tue a ha tangata. He kua ngā uta e a ka ume maka, koe matangi kua kofe i waha. Koe hifafua kua i taulanga. Koe aho e tāla viki viki, o hange halau manu ka mahiki. E ne tau kapa he kakala whiri, hange ha fo i tupe taiki. Efi efi, efi efi a maamani i hokoloto. Ha mea keu fua, pe teu fafa, pe ha amo. Pe teu vete hifo e kasi molasia, mo e whema ameni te. Pe he ki e otu palani te. Pe teu taaki mai a lalo whanua, pe kiristala. Ke tō mai e sa whaia, mo e malata. Ke whakawhono aki, hok whatongia. Koe hui, koe a whea mai e he wholau wakatapu, ai api ko wha i mata. He oku kei tū pe api ko uwhia mo lata. Talu e whakatū ai e he uruaki wha, oi korispure anga. Pea neongo kua hiki ki mana mo ui, ka koe mea tatau pe o kua whai. Koe reo atu pe koloa, moe mokoi e la a, o whae kua ngā. Ke whakatū e ako anga matematika. Ke kei tūholo aki e tutu e mama, whakaata mai i tonga. I kai ha mo ua, a mafta o luafi, ke tō mai, ka kua tō mai pe kano kato a whasi apure. Ke riringi hapangai mohu mea, ai fo i kori toto, ke mahino kua ta toto. Ai fo i uho, he kua ta uho taha e whatongia. Pea moe fo i mamae, he kua ta whe mamae aki he whatongia. Pea ka iai ha aku to'o varea he whatongia. Oku iai e rea o ksasala he whonua. Oku hala pe vai kako vai. Lewe e malanga ka e tau. Taula eiki o kuin salote. Malo e tari le rei hok whanonga. Ta mā vai lotu pe. O whātu. Whatongia e ako hapai me hia mawhi tai uluafi. Wanoa ua ono. Ko e te fua a waka lautala.
ko e whanonga iau whakahoko me he api ko whahaimata na e hoko whoki a whahaimata o kau whakataha pia mai korisi ko kuinsalo te taimi o kuku mai kia ia e whanau wako i he levolo o e whomunima ko e levolo o e whomuono kia toki muini mai i he whitungo fulu tupu whakatu ai ai kau paionia i e whomunima mitu walu ia ai o maafo ki e toenga o e hoko mai ki e ta ua ake ai ana ia e form fitu. Malo au pito, katak tau paspasi mai, mafta e uluafi, ko hui ko e whaifatongi a poto. Tani koe na e lele ai mafi, tā ki uluafi, ko manatu mo au ki lele a pehe mai, ai ki tamatonga hai, i he taimi koe. I he whoiwhei tuanga mahe ni ai pe. Hangena ki pehe mai pe moia. Vai, ka koha vai. Teu punou, maari e apea ko maalonga ko tō ngā. Tala pea ngāri. Koe rotonga koe ni o ke ki mea lere ia, o ne ploka ia, ela ua noa whātawalu. Aia, koe whakawhiohi e no whakahoko whakatoa ko i e Tong High School Indoor Stadium. Pea koe polokalama ia o ko tataki a fotuoni tolu. Koe toa ko ia o ki ai MC, koe Palestiniako, ai siasi wesiriana tau atai nau tonga. Hoko at koe tau polokalama, o ki heni ai whika walu, ai temi whika walu, tau whakawhiewhia, me wahe whanua Britania, mo e wahe whanua Fisi. Koe o koe wahe whanua Britania, te u ange whainga mari e koe ni ki he whinamotua Britania koen, mei koulo ke whahoko te nau ai temi. Malo au pito. Malo MC. Whātulo atu. Pea tuku mua ke u talamo ka apui he ngahi whakatap kotoa pe kua whak he kamataanga o e hawhangan. Ka e tā mo e whinamotuan ke whakatau ke iat. Ai whakawhiohi mo e whakawhiewhia pea me he tuakolo pe pea me Britania. Koe polokalama nei o ange koe whakawhiohi. Pea koe whakawhiohi ai kau British, it is in a different way. Koe au ko kore whamore atu. Koe hui ka aiha whakawhotunga e tō ki tua. We are British. Pea koe a ko raki whamore atu. Ka pau e whotunga whakawhewhe ai whakawhiohi. Koe o ange koe item koe whakawhiohi. And this is how we call greet and meeting. DJ, ko kore atu. Ta i mai ai whasi olo aki. Ko e whawhei lo aki a pa mei tuakolo pe pa mei Britania. Ko e whukaini o Britania. O ku taki mai ia e he koristo tuku ko e filoni wao tangi lej. Pea o ku mau mea mai peki ai ko e whuka Britania ia ni.
tahai mea mau inga na hoko i Britania he weekendi, ko no whamana tu ai Commonwealth. Pea koe ulu eni ai Commonwealth. Ko ia, ko e whawhei loaka tueni pa me i Britania. Ko e kau koristu tuku pe e toko hiva, na mau whakarei mai pa me he tua kolo pe. Pea koe toko lahi taha e kau koristu tuku ko ia. Ko e hoa e kau akapulu i karetahi. Pea koe rea ni koe akau akapulu. Oua te mou lau noa kun sa alote he koe malo mo e foi pulu ke mo i Britania ai. Koe ai, koe taha spoti o kulotonga lele he taimini i Europe koe Six Nations. Pa te mau whawawhonga atu, a ngahi timi pia me he ngahi whanua ko ia o Europe. Koe timi uraki teacher i tā i mai, a e whasi, pia mo e timi ko ia a weresi, ko e kapteni eni. O kune lere mai ki loto, ko tuifua veikune i he ke iako, ka ko baka he taimini. Paspasi mai, timi ena weresi, Koreso, welcome! Tai mai e timi. Koia, koia, koe lere ia e Six Nation. Koe ki i half eni pia mei longo teme. Koe ki half e mari eni mei longo teme. Koe ai aku ne taki mai e timi a weresi. Malo apito, tau hoko atu ki he timi hoko koe timi e lose o Englandi paswas mai ki ai. O ku taki mai a e Florence Poland. Ko timi a Englandi, rotonga lere Six Nations ni a Europe he taimini. Pero ia ngaeni. DJ, Famol More, tai mai e fasi e captain e timi a Skotlani. Ko parestani e ne whakatu Amerie, pas mai ki ai. Hoka mai, e timi ko ia Itari, ko timi na Itari, Famol More, hoka mai ki loto. Agahi, koe merestung mun pola, koe hai ikare, kaptenda ikare tutuku, pema timi koe a Franse. Malo apito, tumau, kita ha. Papa, tu, Tedeu, puno, Tedeu que ki forma de scrum, ok beheniang esclamu, who esclamu? Engage, hold, scrum! Alu! Malo Britania. Malo lahi ki Britania. Tau pa malo ki Britania. Ko tau toksion he kau akapulu mata lele ma ate au oia tau ki paspasi a Britania ko fe e nau lava mai me he vai ua ko kontinenti e tafa ke taha mama ni ko ia ako tau toko na ka ke tau si o kalafi ko Queensalo te o uhinga ia ko tafa ki taha mama ni ko e hoko atu ko ni tau fia ke tari ai wahe whonua fisi. Ki mua i pea whahoko wahe whonua fisi o kore mai ai angi ko e whaiva anu sila. Whamore kau whaiva anu sila mo lava mai mua ki tua ke mo from ma opo ke mo hu mai whataha o hange koe wahe whonua fisi. So koe wahe whonua fisi, huk tu whoke University of Pacific Tonga, koe maa watu e nau o si tu u. Koe ai o tau pehepe manu sila hek tu ai University o Kalani, mo University o Tako, ai te nau lawat nau tau ki tu ai taimini ke whokotu u tu u ai nau whaiva. Koe whamore ai Nusila mo kataki o whamaapopo mai ke he mo hūwhataha mai ki he whaiva koe anu sila. Ka tau hoko atu rewa ki he aitemia fisi.
Pea o kuia e ki whaha te uia e whahoko atu. Iyo. Koe whakateu e whakahoko atu ia e he ongo kaunanga koeni ko Dr. Vuni Siale, koe tax, pia moe mamaloa o e ua noa taha walu. Pia whataham pia mo Joy Kami, koe mamaloa he ua noa. Koe nuk nau lava atu, mo nau ki whakateu me i fisi. Mo mea mai e mawhita uluafi ki he teunga whakafisi eni. Koe nuk nau lue atu ko ia e kāpeti kulo kula. Pea kia e nau ki kuku nau lava mai muia. Pea te nau lava atu pe whakahoko. Pea ospeko ia pea hoko atu ke nau whaiwa. Whai ake ai nau tuku e nau mea o wha. Ko ia tau pas mai kawakoto tuku. Aloha e lava o e nau whahoko koeni me he. Whahoko nau ki whatongia ko ia. Ka tau hoko atu lewa TJ ki he aitemi ai vai whanua fisi. Ko nuk nau lava mai taki mai e whekita uto i ka manu. Ko e taki ia ka maa ana wha. Ko e hakoto tuku korismua. Ko nuk nau ke lava lele mai ke whai e tau whaiwa. Tuku mai whasi ia TJ. Whawhau whapito e whahiki ki koe ni ko whakahoko me he vai whanua fisi me he hoi ki ako totoku. Ai au ki ai api tonga. Pea mohono whakatataha i koe ni o e whanau o ko nā wako i he ngahi ako anga i fisi. Pe koe ngāwe i ngai kauta whakawhito o i fisi. Whekita moe loa o toi ka mano. Ai ako ki nau tōlueni, pia moe toi ngai whanau. Ia lava mea i he tumtumu o e ako, me he hawe ki ako tutuko. O ku asi pe i he screen ai konga o e whao koe ni. Mo lava pe o mea ki he screen.
Hawe kia ko tutuku me he vai whanua Fisi. Nandi kai o maa whoki lau toka. O ko iai whoki ai ngahi kautaha whakawhi tuo. Iai ngahi kautaha whakawahapule anga. Te au kuna o kahoko whatongi ai. Ao tau kai ngā tonga. I he taim tatau pe koe hawe kia ko tutuku. Te ako te o whawhani. Ngā ue whakataha mono toka ngai kina. Kahui e tau whanau. Sina ao lelei. Kami kai o maa whoki a Heleni Wha. Wakai koe ia kia manatu Vivili. Aia oko whoki ono hoa koe tare ki teia SBC. Te aku mahi no pe ai ngahi whatongia keke. Oko tataki aki e kāinga koe ia i PC. Tatau pe i Now Sorry. Te amo Nandi. Koe vai whanua PC. Ai au kia wiki ako tutuku, toi whoki ai vai whanua New Zealand, te mai ngai whakati ari ko toa pe. Ane nai, na e whakahai ai whakalangi e whakawhiloa ki koe neok nau whakahoko. Koe whakahoko, koe hapai, ai mea ofa koe ni ki he whakawhi whakalangi. Kau Fisi, tau fia, whamaloka ana wha, kau mawhekita, ko hui koe lava mai, ke whai e whafofongai o e akotutuku mei Fisi. Kata koe mea leleeni, e la ua noa wha ataha tolu, e la ua fitu ono tahata. Toena koe ngahi polokalama, ai au ko amana ke whakahoko, ke ai pe ngahi vai whanua, tatau pe mi Australia, New Zealand, ka e pehe whoki ke vai whanua Amerika mo Hawaii. Tō ke angia wawa o hapai, ia moi whunga whanua ki e wā. Koe huu koe pākingi o huu laine hanga tonu. Ai ka pau kia latu ko huu whakatai ako nare ki ai o tai whakalao. Ko ia teu peke si ui atu ho mea lele, ka taki o whakafoki. Ai ngahi mea lele ke tau anga tō tonu. Koe vai whanua, koe teu atu eni, ke whakahateu a e tahiwa no taha ke tahiwa fit noa. Ko ia pau kai pa mo e tahiwa fit taha ke tahiwa wau noa. Kataku whailonga mai pe ku heni hanihi me heni, tahiwa ono taha ke tahiwa fit noa, mo e tahiwa fit noa ke tahiwa wau noa. Ko eni, kataki, tahiwa ono taha ke fit noa, te mo lava hake lewa, o whai aha o mo whahateu. Te mo lava mai ki mua, pe te mo kaka mai ki Stacy. Mo katak pe mafita e uluafiku o alpe foke taimi ki hangeku ki kai ke fulele e mau whanongo, ka koe mau whamu pe e tō wako koe ni, ko ia. Mo wakai mai ka taki aristaki atu ai pe e kapet kulokula ai teunga sapsapi.
Aia koe wakaieni ki koia koe teunga sipi aia koe whetaaki o ko kosi koe teunga whaivaia o e kōheli. E alisi pia mo tō wako tahahiwa, ono tahaki tahiwa fitu noa. Koia. Koe whakawhiawhia ia o e aho. Wai mai ai wakai koe ni sipi. kia te knau tōru. Ai ako tutu ko whawhawhau pito e ngai teu. Ke whahaa ki ai whiawhia. Tō wako koe ni. Tahiwa ono taha, tahiwa fitu noa. Tau e hongo fulu, tahiwa fitu taha, ke tahiwa wa noa, tau e hongo fulu. Ia e wakai ke te knau tōru koe ni. Me inu sila ko Emma Prescott. Ia i pōke ai lawe i ai tō wako koe ni. Ta o wonongo fulu. Ke grupu koe ni ai oa i he tō wako ai pēko ia. Hoko mai ono ua ki ono walu. Koe nihi ko nau kakato ki hena. Koe tō wako tahiwa ano tahe ke tahiwa walu noa. Pe te uanga eleni kataki eleni. O kuhen foka eleni ka o mai whewhekau, Cecilia Thomas, e mawhita ai uluafi ka o mai leola mo si moa ke whanau ki ai temi koe ni. Teu puno. Tulou. Mau kore ke mau hufanga he ngahi whakatap kua whaki. Ka e hao hake ki tō wako ko e ni i he maalari pia mo e whakawhetai o e senturi o e korisko Queensalo te. Aia koe taha au tō wako tahiwa o no ua, tahiwa o no whā, pia osi ki he tahiwa o no walu. Mau he ni ai he ahoni ke whakawhawhongai ai tō wako ko ia. Aia koe mau ki item i he ahoni, e kamata ke lau i ki mau, ne whaupe he taha e kau me mipa. Pea osko ia, pea mau toki hiwa ia te ki hiwa, ke whakaosi aki e mau kau ngā whiawhia, mo i kau ngā whawhetai i he whiawhi whakoloa ko ini. Aia koe ki mau ko ini, pea ki mua ke whakahoko atu, o ki hene mau kau whiwhine, aia koe tō wako ko ini, koe matau pule lahi tō wako koe ako si mo aripate. Pea ku heni lewa mo e tō lahi a mau tōru. Pea o ken whokpa mo e whaiwhikau me Australia, Syria Thomas. Ka koe heni pea mo leiola, taulo e ne wholawat ka Amerika, tau ne ni mawalu mo e tōk whok mai ki tōngani. A koe ai kai ke mau tō e whaloloa, o kore ka losaline palu, ta whea, koe ana ne whau e mau ki mau, ke kātak moa ka e lau e ki mau ko e ni. Whakatulou atu, tāhine kuini. Koe ki tō wako koe ni na e whakahingo ai a he whinei ki whaiwhekau koe ni Australia a koe nuk tangutu koe. Koe o ui ki mautolu koe ki i oa. Ko hinga e mau ki i oa koe. Ko hui neongo pe e mau sisi. Ka kuhivi maa lohi. Pea tolonga.
Koe he ahoni te mau whae lewa, koe ki mau koe ni whau kotoa pe e mau tolu katoa. O ku iloa pe ki mau ni, koe ki unga ta e iloa. Pa te malau atu mo ele ni mone. Taha pe mai kaka te mawhinga pe o malelei taha. Mau kore pe ke ua te mo fie mohea, ka muto kanga lele mai. Whakatapu ki he kolosi. Oku kei wilingia I he tafuka. Whakatapu ki he tamatu I, mo e tahine kuini o e ono I kuonga. Whakatulou he, mo e laione hau o mala e kula. Mo e tahine ko kuini sā lote hono tolu, tupo kuini sā lote hono tolu, kone tō whā. Pe whakatapu mga hai tuunga o whakatapu a. Kai ata ke whai atu, haa ki whakamuna whakatua. E talangata pia te au, o whai ki tua. Kai ata ke watu e mau ki whakamuna whakatua koe. Koe aho e whawhetai, mo tu koloria. Ke ta tue mo pāma wama whiawhia. Ko lisi kuin salo te e hoku lau kau anga. Te au tau weni ho o tau anga o si kia velinga. Whatake lo tu mo mai mo ako I o ta whonua. He koe o tua mo tonga ko ho ta tofi a. Koe whetai anga ia a taua ha whiwhine tonga. Mo ui lo tolu. A e ta kawenga fis mua. Ka noni aki. Ai wha I ka wei koula. Tonga mounga ke he loto, asi eta mo tō. Tangane ki I unga, tapu ke tukulolo. Tahiwa no ua, tahiwa no whā. Ongo tau, whakangalo ngata a. Tolo atu e whangaki unga tae iloa. Komihu whanga, mo fie tā kaua, ke lano e moana. Lata noa, mo lau kau ake pulu mo e hine hina. Ako na whamau ena mo ako alu. Tau he lao mo ulunganga mau. Miss Rowlands e pure ako, I kai hanota tau, isa, a liu tong lava, tiutalahi iloa, he lau I ta. Tā e whawhangu lele ki he tu laini, a ahe te ungang e snima manges vae, hoke holo mo whakalongolongo, Māu e kau tiu tā, tari ke he pure ako, lotu mo lau wholofola, urakle soni ke ako, apasia ke he o tua, kamataanga ilo mo e poto. Paulo konga ika e, mo e kau whaiwhe kau, tā ke kina mo hino ii, ai mo ui whakasisu. Kau tiu tā, se nau ngau e matea kiri oa. Si pe vai, ai wahe, kā taki pe mukukuma. Tā e Suliana Leongi tau, mo luseane fuka. Mai le tongi lava ena, tali mai he whare maka. Ke lele I ai fuka, ke mau e māma loa. Mo kā taki pe. Owa ai ko kā e lau ia pe. Misa Westoni whai ako sio kā la fi. Ta poto ai he lau mape. Ko hai o gulongo am he loki ko e. Ko tupo usei ni amone kalastai pe. Tōku e wāke, kai ako mauloto ai AST FHH. Mele whanaika, e tau kei e historia. Ko whele kau maa aamu kau palofesa. Lea whakapilitania, fie maua I he kolope. Malo Miss Rowlands, ho kātaki, e ngone. Kato kakala whanua e, koe short heni, a hono manako. Whanongo lele e te ringa, pia tohi ke wawe. Leola paongo ko whea Mr. Shimono, moene kau whika. Koe hau asi ai a Kalistiane whanua. O ia we e tamatai walea, ka e lapa e tangata e wao tā koula. Koko kore mai ke lau whakaosi, e mau wes whakaosi.
Ka koe hui, ko hoku eiki mama ene Palestine ako. Ko iai te utalango fua. Ka ni kaia, te ulau pea ku mau ke osi. Koe whakaosi lewa. Ko ta mai no no ko hoi talangata. E ngalo nai a whē fofonga se ku kau whanga toko ua. Ko nau si tatau mai he hala whanonga. Neonga mō puri, kai te mō ngalo he mau manatu ofa. Mō tatou ka he melino mo e ofa ai o tua. E ko mā heki whakamuna muna, he koe whawhangu e ko tā. Whakamole mole yangi se mau ngutu ta mulea. A koe ahoni pea vale ia tama. Whatawange, kia te tau tolu ai o tua. Pake tau tok wheilua ki a ki hono pule anga. Mō mea, ka maurere he ki wafu whaua. Te ria na mau tō mui, he waka nā whanua. Isa, e waka nā tātā mo waka nā whawha. Tu au whātu. Ni sa mode tō wha soifua. Sayonara and good night. Ko e hiwa ko loto e mau, kau whewhine ke mau. Hiwa e atu he pō koe ni, ko e whakawhetai. Pea ko ilo koe ki hiwa koe ni, o ko mou ilo kotoa ki ai, tau hiwa whakataha kotoa, te uhiki a hokule o whai atu ai whakamalo. Lea pe o ku hiwa, malo sisu a ho ofa. Whako koe ni, oa, ka tau hoko atu ai pē tau programa, ka taki ka waktu tu mu whatonga ai pē tau taimi, tau whaka atu i pē mua.
ai ngai ai te mi ko wi ko e tau taimi tau whaampe tau lahi nge taimi ka au i kai ke lahi ko ia te tau hoko atu pe ka tako ai te mi hoko ki hene tau wako mama monia ka pau o ku i kai te tau hoko atu ai pe ki tau tolu ke hiwa mo e whawhiawhia vai whanua nusila koe ka tak TJ ki tai mai ki whainga hiwa koe ni whanusila koe ai whoi lea koe poi o ko te ri ki tai ki foi pulu ki mua pe hange ku te whakatohala e te ngau e foi pulu. Ko TJ, tā mai kai lava hake e vai whanua nusila ke whakakakato ai temi a nusila. Osa nusila, hoko mai ki whakateu ka pau ki heni, tā hiwa wautaha ke hiwa noa, hiwa taha ke he uafe, pe hoko atu ai pe ke vai whanua Australia. Ko e mai whanua no sila kawia i he howe ki a ko tutuku kau kaua. Ko e toke tā mere nai te tau ngoe wholau. Aia koe tāia o kau tau leke leka. Whahai koe, fuwhe mau apito e ata e whetu koe nā kataki. Mō taha mai ki mua Nusila, taha mai. Nusila, taha mai ki mua anu whamure more. Ko ia ko mō toko lahi. Ange koe ia ko ha i he whiawhini. E whiawhini koe Palestini ko toke tā mene nei te tau moe wholau. TJ, kataki. Ki tā mai a koe whasi ka pau lava mo ui. Koe no ki ke whanonga haka Nusila. Tulo mo e ha a o ku whakataua. Kaura me atu ki o ngau whaunga. Ulo mi ne hina au mau te unga. Piki e ta whukalata tu mo e unga. O maika
whai mo. O Teu, Nusila. O kia i hata tene whai mo wha whelo aki. Ei, kau mea, o hak ne... Lupe ko mai ka eni. Lupe. Ai. Koe kau wholau tokalahi e ni mei no sila. Wangi au tupu, whakataha pia mo e nau ngai whamiri, kai kau mui mai e kau wholau. Oko i he oflia ke tongi au tupu. Longa ma ui ma kau kaua. Toloak naula we anusila naula mai mo kini ma be kimo kuna ka helava ke mo kawe back up my I require ko thank you very much New Zealand mo lava mai fok me New Zealand ya mo tokanga pena mo ngai outfit ko evening wear aya ko anga ia e tau tui ko ngai teunga me muri aya ko ngai teunga ko ia o kia ngai u teunga me fra India me paka Iraq kas ke ngai u teunga pa uinga pe ia ki hange ko te manga mai ko ki moa teu ko fra fe iloaki fra mauli o whakawhelo ki whakatu whonua ia. Ka koe ni tonga teu koe ai kauhiwa koe a whailonga mai penu sila taimi ko mawai a homo hiwa. Pea tau kataki mo tokanga peka hina e kauhiwa. Ta koe whahoko mai ka te au ko hiwa koe Sister Act. Koe whaiwa koe ia. Koe Sister Act. Ko whaiwa koe na u kau pe pick up koe. Whaiwa me kau hiwa koe. Ai hiwa koe ia. Ai te utokon peki Nusila. I he packing up. Ai whaihiwa. Teu.
fonua nusilaya mo pas mai dia matanga. Alu kato e fai kiko, alu kato e fai kiko. Hifo ai pe ke fai kiko. Alu iko kantaki, alu e fai kiko. Palu, kataki, tawa koko ia tahiwa fitnoa, kataki mo wofi mai eni, na mo taalo mai, whakapau koko. Kataki koe tahiwa fitu taha eni, mo kataki o lava ake. Ai kataki vaiola te mo lava to ai pe hoko aho mo fra teu malo aputa nusila kataki to he ma kataki nusila ko Australia na wa hena mo lava mo he mo kataki te tau kife paki io bene kataki tahiwa fita famore lava tu ai pe ki mua oia ngahi manato meli e to wa ko koeni kau ke ia takui langi ai ana ene whakahoko ai lea ane nai e kamata koe polo kalama o ko ia e manato fa i he to'ua ko to wa to he mo tahine kuini o tonga ka koe manato a kinau tolu i he to'ua ko koe ni koe koto whakakoloa ai lawe monu i e ngahi aho ma ngai taimi na e whakahoko ai whiohi e kolisi ko pinsalote koe to'ua koe e tahine kuini o e taloni. Iai pe foki a e lawei, toenga o e ngahi to'ua ko, koe whiohi whaka to'ua koen. Whawhofa au pito, wakai koe ia ki o nau ngahi teunga. Kore peke mau hufanga tu he whakatapu ko a whaki. Kai ataki he tau tahiwa fitu taha. Whakafotunga peha whakawhiohi mo whiewhia. Whai mo tau kia. Koe tau koe ni o ku iloa o hange koe lea na e whai e lea tali ane nai. Koe tau e ni o e tahine kuini. Tahiwa fitu taha. Pena e whai e mai moa e tahine i he kolisko kunsalote. O ao ke hataimi, nene whanonga whakataha atu, ki Piltani Alahi, ke hoko atu ai whai whatongia, pa moe mai moa ako i ai. O ke ai ho mau kau whewhine ko tō tau. Hange ko veili aho lelei pone. Ma ata havea koe pulea koe kolisko kunsalo te. Pea moe kakai toko lahi au pito. Ko nau tō tau. Ko mea koe na mauako me mau whiohi moe ki tahi neni. Nai kai ke whai mai aki hane mea. Kana ane whai pe a ele tō onga. Koe tō onga mo ui. Pea talo e mau whanonga mai
Na mahanga toka ngai e mea koe. O ku asi mai pe me he ngahe mea kotoa o ku ne feia. Ai fo I folo fola. O hange koko lea a palovepi vahe wha vesi ua tolu. I mea kotoa pe o ku ke tauhi. Mo mua lamba holoto. He whaunga me ai ai mea o ku asi he mo ui. Koe mea koe ni o ku mau toka ngai I he mau whanonga monu ia mo I whiohi mo I tahine kuini o I taloni I he kuohiri. O kange koe lea ipseri. Si o whaanga o kou hufia koe ke tū maali e he mea koe tope. Kai umaa ke mo ui lelei o hange koe tū maali e ho lau maali e. O ku paloto loto I he tau tahiwa fitu taha ai tō onga ko e ni. Koe taahine manawa loto. Pe koe mea pe ia ko o kune omi ma mautolu. He koe I kuna mo ia uau ai ngai whenga ko toa pe na e whai koe hui koe senturi koe ni. Koe ni manawa lotu. Teu lewe atu he kai whai hatau tau olunga. Toa whatu. Tak DJ o tamai aki pui vai wai fasi pe kanau. Lava mai. O taiva kitaha. O taolunga mai ai te. Ai au ko kau foki I he howani mo whatai soa kai ko palu tui one toa ko e toa ko koe ni. Ha ko ia I he papa mamaloa e tau tahiwa fitu taha ko e mamaloa lo mai le ma a taha vea ko e pule ako ka kone pekia. I lai sa ne tako I langi ko e na ne whakahoko ai lea tautari o e aho ko e mamaloa lo mai le. Veili ao lelei fotuika na I toko Henrietta Plescotti mo mele tuholo aki. Ko ni o ku e kamata at me heni pa toki hoko mai mo tau mo lava mai pe hen kai hoko kamata me hen kata ko e taimin wha more more ka wako tutuku. Whakapapa ai toa ko koe ni. O kakato ai whakahoko o e ngahi whakapapa ko e manawa lotu koloa whungania vahe mai toa ko e tau tahiwa fitu taha me he kolis ko kunsalo te pea o ko ia e lau manu matapoaki ai lewa e toa ko koe ni I olunga he whunga Stacy teu mai mo Australia kau foki mo e vahe whanu Australia he toko lahi o hange ko ia ko Iai ai kauhiwa, kaukaua. Te mauhiwa ki pe aho o wha. I he aho pe a moe pō kotoa. Ke mau whai pe ho whakahiki me taimi ki I tā nit. Whakatapa atu ke tahine kuini o taloni. Kuini nana spau. Kai uma a tahine prinsesi. La tufu I peka. Taura e ki o kunsa lote. Whakatulo watu a tai iloa e walu taha. Pēku mau kore ke mau whamalu atu. I he tala whakatapu kakato o e lotu pēa mo e whonua. Kai ata ke ki tō wako tai iloa ko eni o e walu taha. Ke mau kau ngā kau pē. Ia mō me niti o kukoula. Ka koe mō me niti. O loto ku whakawhetai pēr mo whakahounga ia. Koe ki I whatongia o amanaki ke mauhanga o whakahoko atu. Koe wala kātoanga Māori.
o whewhine tonga ka koe tau po o. Toko lahi o ki mau tolu, o koe kai ke mau kau ngā kau whakataha hi e mō me ni koni. Whakawhetai koe pe amo au, o ta au sia, ai te au ta u, ka koe senturi e korisko kuinsalo te. Mō mea mai pe, whakawhetai pe amo senturi, ke si lau monu pe a lau tāpu aki ai, ai whine motua koe ni, o ta iloa wau taha, ke ne whakaari ari, ai anga, o e wala mari whakatonga, ka koa sea whine tau po ou. Pa ko ia ai ko ki mau tolu enu mau kau ngā kau whakataha atu. Pa mo mau ngāhi toko oa me Hawaii, ko Amerika, pe a motongani foki. Kau maanu sila pe heki Australia. Ko ia, ko Atiola, Fiusani Hiriau. Ko i tōki mua o ki mau tolu. Pa ki ai pe ahono whakawhi ao. Pa mō mea mai pe ki ai. Pa kou kore a DJ, nei kore MC hawa wai whasi, mai pe haki kuata pe. E te unga pe ko si kau tā iloa ki mau tolu, ke whai pe mua haki whakakakato si pe, au mau whatongia. Whakatawang ki ta mai o tua ke ne whai tā pue kina e wheitu una, mo ki tau tolu ko toa pe, mo ki mau tolu mo mea mai me heo pe. Ai wā tā kou la, isa ai funga mana mo ui, ka ai whewhe, ai lalo kāsia. O ia, whaka malo atu, malo MC, mao mau whai mamari, tā mai DJ. Koe whakati ari koe o whakahoko, ele noa kau waka o ko whakahoko e whatongia, o e whe ao ki he whewhine. Tō wako tatau ai pe. Tō wako tatau ai pe, kataki. Mō ki lava ke ki tō wako koe ni, o teu ke whaka peiloa ki mō un kataki hake ki mua. Mini te taha pe kataki. Whakaapapa atu pe moi ofalahi atu tahine kuini o wheina e o tonga. Kau mai tahine prinsese o tonga. Pa me kulupuko iau ki iloa ko e sāwha ia, tau tahiwa fitu ke tahiwa waltaha. O mau heni pe ke whakawheiloa ke atu ki mau tolo o hange ko e polokala mau e poko koe ni. DJ, ko whia koe. Te ke sio ke ate au, kata whengawa ke poni. Ko whakawheiloa ke atu pe kore a DJ, ki tai maa foi fasi. Kau whakawheloa ke atoa ki mau tolu ko mau lava mai ke whakawhonga ia te tauni. Pe whoke ka tek nau tolu kau pekia. Kuia e kau pekia e toko tolu he mau kalasi, pa mau manatua ki nau tolu i whiaf koeni. Mau manatua whaka ki nau tolu mei muri. Kau ki henia ki nau tolu ko nau whekare mai me he ot muri, kau ai ai whahinga, mātuku pe tahiwa waltaha, ko tok whesi o whaki i he pōni wakapuna, na e tau mai i he pōni. DJ, give me a song, give me a song. Hit me, DJ. Kai whakawhelo aki atu e ku kalasi. Meet and greet. DJ. Goia. Mari. Aki vilo. DJ, ki kati ai, kau tala nau hingo ai kua pape taimi. Whakawhelo aki atu, Dr. Elina Kaufusi Blomfield. Koe taksi au mau tau, ko hono area ko ao ngai tahine kuini, ko sio kalafi, mo sio loki, mo whahinga peo tāki me lalo whonua hono kere. Pasi mai. Hoko ki ai, Emma Aho, Master of Nursing, Registered Nurse i he whalemahaki ko i Sydney. Emma pasi mai, area ia health. Hoko ki ai, tolini tu holoaki, me he mapua vaea. Koki ka nanga whai whatongia. O kune oune ia e Sunset Hotel, 10 months old, i pure anga o tonga. Pasi mai. Hoko ki ai, tau mohe nisa, mari, tamai ki a mei hasini. O kune ngawe i he Finance Department i Sydney, Australia.
Hoko at kaya asna te foto. Ki unu mari asna te asinga to mui koia. Asna te foto. Asna te he area pe tatau o health pa me asteleria. Kau whakatahai pa mo pisila moala. Tamai kia me he ot mo mua. Otu mo mua o nau ngawe whakanes i he health department a asteleria. O tu pe tai me whakafoki mai ki nau tolu ki heni. Hoko atu ko whangu paspasi mai ana paongo. Ana paongo talo ni alme nusilan me tonga ni taha. Kone tok tu uta mai ni he pon. She's quite emotional. Malo ana. Hoko o kai mau fai whikau. Reverend aloa, siu aloa, pa me he pe mpaini tua o kune ngawe ko industrial chaplaincy i Australia. Po ka whakau asi, ko e ofe fineia o e taha i kau whai whikau Australia, mere tu iono, o kune heni mere lolo hea, ka une whakafofonga i mai. Whakau si, lorin tā maue, maue hea koke i maue pe. Wau o kou tauhi, ai ulunganga koe koris kuin salo te koia. Koia. Kakehe. Ta i mai aha mau fasi, whakamore DJ, o ma fasi koku i fō. O, toke ta, oreva, toke ta futs fifita. Toke ta futs fifita ko feia koe. O te ke whato i toi, he ko ilo peo ke alo o whaie. Toke ta futs fifita, ka pau ke heni. Kone kaipe, ta i mai pia mau ki fasi, beautiful woman ko mau. Pehe po ko pehe ki toa. Malo. Malo, tai mai peki po fasi ke nau lava tu ai peki tuba. Wako ko ni o e taha walu hiva wal taha po kamata ke hau ai taimi. Ko ka wako tutuku ko ne mimi ko e tu ange pe ki taimi ke whewhekau toenga ko au atata pe mai ka. Kataki taha hiva wal taha eni ko ki to wako ni tapakaki kataki mafita uafi mo wakai mai ko te unga eni o e kie. O tata alo ki ai. Kuna silu e wawe foko wiko e ngahi o whakahate u koe ki moa, ka mo foki mai a. Kataki, e wei pena ki fasi, vai wai fasi. Malo DJ, foki mai. Whakariari o whakahoko e whanau koe ni, i he lauki e. Whakawhawha o pito malo no kei puke hinoi i koe ni o e tau whanau o e kuonga koe ni. Ngau e aki koe a whawhawha mono ngau hi, iai mona ki kato, mono kako kono pelu, o e koe tapakaki. Iai foki ai lawe i. Tamai ai pasi koe ne
to wako ko ni Christina Mangai Ana Hildegard Fifita ko ongo ki fine matu ape ai to wako ko ni te puno malo au pito katak fa more ko hoko atu na tautou gi he vai fonua Australia ko te mai ai to wako wafe mata ke wafe hongo furu ko to wako ko mo tolu ia ai ana tau whai ako ia mo tolu ko mo miniti pia mo tole tatu ai ko tau hiki a tau tolu ia ki he ai te mihoko vai fonua Australia kataki TJ tama ki fasika lava ke alwa ke ai Australia Australia mulava o alake Teu mai ko ia vai fonua Australia ai au ko kau ape mo e vai fonua ko ni ko na faiva whakatonga ko e tau olunga tokolai iai pe ai tau lekaleka ko e holomu ko Caroline Fifita kau kai ke lama mai o ko tataki mai ia e he Palestini o e kautaha ko tutuku me he vai fonua Australia iai foki hono skaitali tau paanga ko tuna ula langi kai pe foki kia salome bea moi aholahi ko e skaitali ia pea moi ngawe ko ni o ko whakahoko ki ono a koi pea mohono tokanga ikina ai whanau pea o maa foki ai hoe ki ako tutuku me vai whanua Australia to e maa opo ange ngai to uako monono fo i mai koia e Tonga High School Indoor Stadium ai ako e whakawheohi whakato uako pea o maa foki ai o mai o e whiohi anga whakawhiawhia koe ni me ngai vai whanua ko e futelie ai ako e to uako pe tina ulakai ko lima unu whakakovi kai tau ko e bakaie ko e whaiwhikau soko peti wheki sina. Ai bakai ko ia ki he hawe ki ako tutu ko ai kau whaiwhikau ki ai nau tolu. Ai kau ngawe e ngahi pot ngawe ke he i e whanua. O kai ngata pito ngani ka wa oat whoki muli ko Australia ni teunga o kunau i he kupesi i he lano mata. Wha i pe whoki koe lanu ia o e kangaroo. Hei kai te mau whakaloloa. Mau kore whamore te mau whakamalo i he raki o i whakaapa mo e tala whakatapu ko whai. I hene Australia ko e lere mui mai. I he tahine princesi ko lātu whuipeka. O kui hene ai a Kenpela. A Sene, a Meripoane, a Brisbane. Me mua mai he whanonga a Australia, a whane pāhulu tau hiwa ngofulu mā fitu, nai kau he whaiwhatongia o e aho malanga o e korisi. Koe ki tō o e whine mātu ani, o omi pē koe tō o e tek-teki o e whaiva a Australia, ko honau te unga, koe te unga o e whanua. Ko gold and green. Hiri whaki ai ai boomerang. Ka ko e acacia flower ko e kakala o e whanua. Tuku pe mua ke whakaau atu ai ofa. O e te ke whaiva a Australia. Tō mai ai Australia e paanga e taha kilu, wafe, ua mea whakata. Kau mau kore atu. E vai ua pe ai koristu tuku pa moe ako lolotonga. O talango fua Australia ia he kuminit pe fitu e mau whaiva. Malo atu. Ko e whaiwhikau wala motu palu. Pea moe Palestini koe tatakia o e ako tutuku me vai whanua Australia. Ia iai pe pea moe nao
tāna ki ngai ofa i ono whamanatua o i henghengi koula i he ta wanua wanima. Ko e miliona pe malo e ngā ue. Testing, testing. Teu puno. Malo apito Australia. Uyak tahu
o ku tau kataki DJ tai maki fasi ke lava to Australia hoko mai heni au lewa pe DJ ka whakamahino enu ko whangi tō wako kon ki mui anuk toe ki tō wako e ua e whai tō grupu e tōlu ua noa noa taha ke ua noa hongo furu o kai ki a mea ko toe hatahata ko e alko toa ki loto ki he ua noa tahan ua noa noa taha ke ua noa hongo furu mo e ua noa taha ke ua noa red carpet e ni ihi alwa ke ni ihi koen ke whakahaha mo ngai teu ko ia DJ nu Australia ke naula watu malo Australia malo ofa teu mai te ai ngahi grupu o whaha teu malo kataki to wako ua noa taha mo ki he ua noa hongo fulu mo kataki tai mai ti cheka mo lava mai o teu ke mo whai ho mo ngahi whakateu o mo ngahi teu ngā teu kataki mo lava hake kataki Australia o mo ki whakatataha ke tawhaki ko ia kai lava atu a ngahi tō wako. Kataki hikinima mai si tenga kau mai kanu mes design ko e ngahi tō wako ia o ku ihe wafe mataha ke wafe hongo fulu. Kataki lava hakerewa DJ kataki tamaki faske nau lava tu aki ai ki he whakahateu o e teunga kunau tui pia mo e lava mai ai pe ki he DJ koia ia kapet kula o ki ai koia malo malo au pito si tenga kau mai kanu mes design i he whahateu o e teu ngā whau. Ka whamore tako e si tenga ko e teu ngā tengai a kau. Whamore. O hinga peia ke lopa mo ngahi a kau ko ia. O ku tau lava pe tau tolu ia o ngawe aki ke maua e tau mo ui. Malo au pito. Koe tunga fine mātua au nau lava atu e taimini. Koe
Kanumes Design. Aia koe ngahi ua noa noa ua. Koe ngahi kaskeke na oe kie kie o kulawa ai kautaha koe ni ai ki fine motua koe ni o whakahoko. Koia whetu taki mai ki he kautaha koe ni o ka pau ke fie mau. Aina i he kapet kulo kula. Mo wakai ke kapet kulo kula o ke ai ngahi kaskeke he ai oe kie kie. Pea koe whakahoko ia e ki fine motua pe ako tutuku ai koe Queen Charlotte. Malo au pito. Wha pito e wakai ke ngai ke ai au ngauhi. Pea lava ke inasi ai Tō wako wafe tahataha ke wafe wanoa. Mo hawai peheni. Kataki ko tō wako ko ia. Pe te mo kataki o ki takai hake he kapet kulo kula. Pe mo hawai pe mo tolu heni. Iyo o gait ni ihi o nau whafofonga i ki nau tolu. Ai toko taha o ne lava atu. Malo au pito ki he grupo e si te ngā ka mua Kanumes Design. Te mo ki unu mai ke mo vai ua e stage. Pea mo e grupo koe ne uanoa tahataha ke uanoa. Katak DJ, ko hui koe tō koe ni o toi pe tō ua koe e taha. Aia koe ua awhi ma ua taha ke uanoa uanima. Ka koe whanki whine mātua koe ni mawhita ulu a kataki. O kei peni hiai o ku kei whine mui, ka oku tau fia ko hui ko ngā wele rei nau whai. DJ, kataki tā mai mua nau ki whasi, whai ake nau ki whameite o te whine. ke tō wako ua awhe ma ua taha ke ua awhe o fulu ua noa tātaha ke ua noa i he nau tarango fua ke nau whataha pe ke whausea te nau ki tō wako. O i he Stacey Mafi tau wafi ai wahi whanua wawau kata ke lawa atu e tō wako koe ka e mō tātā mai wawau ki mua. Ia koe lava kakato atu fokia e tau waka koe ia wafe mātaha ki he wafe hongo fulu ia. Tapu atu tahine kuini o feina atu tonga, tahine nanas pau. Ma tapu atu foki e prinsesi, tahine ko la tu fui peka. Kai atama e fine mātua,
me he lolo a halai valu fata mafana ke fai aki fameite mamotol hangena ki faka ofa e mau ki tau tu frotua he pe he astereri a mui mai na tol he princesi pe he nusila aguna ha moha talatu e vava ha ma tol me tu pai Neongo e kei, fe mo e kina ho mau fei tu he tau. Ha upehe ko loto I unga. Kai ki hamea ko holo mui. Koe ki whakameite te mau whai ke whakahoi fua ke fei tu una. Koe ki tau o lunga pe. Pea koe ki whire motua tene whai ki tau lunga. Koe tau motua taha koe o kukei. Mo ui o au ke tari ui a pongpongi. Koe whire motua me lolo. Pea ko hono moko puna tene whai atu e ki I. Whakameite, tau te au maua. Ko osa no te au maua, koe atunga e mau mea tokoni mo uirerei ai lolo pehepe. O whaatu ngata rea. Ke tavako o alhare ki olunga o hiria e funga uma o to take o ia e taki ta mai na fasi o e loro ala valu Yeah.
mai whatokia mai me he lolo. Malo lahi ko e hoa ia o e whaiwhekau sea pai whanua, pāle whau, sues pāle whau, kau mā ana seini o nau lava mai e whai e whatongia. Kataki, o hoko mai ai pene vai whanua a hapai, mafta ki tae uruafi. Kataki, u lawe e whine motu ani, ko alo atu pe taimi. Whamore more e mafi tae uruafi. Ko e senturi, foi tau pe taha he tau e te au. Tuku mai pe mua ki miniti koe ne hongo fulu koe ni ke si whaka ose atu e ai whaka meite e whine mātu an. Koe a vai whanua hapai, ka taki, vai whanua e wā. Ka taki a e ua, ka pau koe ni ko mou si lava mai ai pe mou tolu e ne hongo koe ko mou taimi ia. Ka mou kataki ko hapai pene e ua whamore more kono kunau hao e. Lava mai a hapai, hoko hoko mai pe kono kunau si kakahake hapai. Pea toki hoko mai a e ua. We, takon ko si o si lava mai a e ua e ki loto ke Stacy, malo au pito e ua. Mo lava mai ai pe ai whawhanua e ua tako ko nau i loto nau tō. Iyo. Kataki lava mai e whawhanua e ua. Tahine prinsesi, ama katongan. O mo ni be matangai. O e wai ni toya wai be. O be ni ki be na mau fano wai ku au ko mau le o. Pe tala tu ne fu afonua. Tafakula. Heka mai ka tau alofi tu ye wa. Matalanga maui, katoa ki whakatapu. O tari ai, au tau auki, me o tau hau. O kawe ngai ai whunga whonua. Mau kei tala ngofua pe, ke kau he fia e katoa ngai. Na iai pe maa whana ai wahi whonua, maa imoa e tāhine linsesi, i he whaiwa e koris loro tonga. Kana iai pe fi whakapare ka na mau mo i pe ai sio e matanga na e poki ma e ua. Pea mau pe he, ko e whakapare ai wahe whanua e ua ke mai mua e tahine mo e pure ako mo e ako lolo tonga ko paanga e tahamano e pāsia ke pe ia e pure ako. Ko mau ofalahi ato pito ke kato ngai. Kataki, tā mai TJ.
to ewa kataki apai o lava angerewa kataki ewa mo lava to ai pe hai ki ko o kau ala ke hai ki ko kai kaka mua ai si kau hapai ia Hapai kataki koe pamanata tu ke kau aloha ke koe koe he Stacy he toi ngā whaosi koe ni koe kaka ke whai he ma pea ahifo he whai mata u ka ko hui ko ewa pong na wanga lelei pe foki pangek na hao pe na tol I hongo ta whaaki lo ua ta ko ko uhinga pe ia koe anga ia o anga lelei kataki hapai ko hui ko mautolu ia koe kau kaiwai mo whenga hake pe mautolu haki turiki hena ke mo aloa ke hai tamai TJ haki ko ia kai lava hake kau hapai hoko mai mawhita uluafi o kaike iai ha lea ia me he kurupu. Koe whasi pe ia, kataki, whasi o haapai. Ko koe ko toa pe heni mei haapai. Tu ki o lunga mo wheitu koe na o kau he ta alunga koe ni. Teu punou. Meri ame koe palesteni wako tutuku. Ai, koe. Ai, koe. Wako eni, osi eni pia hoko atu ai pe ai to wako wano wataha, to wako whaosi pia vahe whanua Amerika. Ko ia koe tau unu pe ia, koe whaka osi ngā atu ia, o e tau whawhewhi me ngai whanoa pia ko kore atu. Ka take to wako koe ni wanoa wataha pia mo e si ai la, ai mo uu whataha mai ai o lava hake rewa, ka take he taimini. Wanoa wataha, pea moe ua no ke ua noa ua ni ma. Koe si ai lai nuk nau
whakakakato atu nau tolu. Buha ke ai pē, koe ki kulupu koe ni. Mo kata ke o tu ha ke ai pe fata TJ kata ke fangkito wako iki au pito ko e mafi ta uafi ko to wako si tahain aka wako tutuku mo kata ke o paspasi mai ki nau tolu mo nau si fie kau mai ke ta ko nau ke nau ki fahate ko ena o en la niu ko la niu ena pe ta i mai ai pe o nau fasi fata mo si ai la Koe osia ngai te. Malo TJ kau kataki koe tau ki mua pe aho mai ai vai fono Amerika o ko kore mai ai tiutalahi o apia ko toi tapu ke ki hu mua anau ki frame ite ke fetu na katak sa to tai o lava hake koia Whamaloa tu taula eiki o Queensalote. Kai lava whai waola mo korisko se atou tai. Ke fie whaka efi pe katoanga fie fia oi aho. Pau iheni ai tiu talahi malolo o korisko Queensalote. Whai whikau tu talewa lolo hea. Ke kau pe e fie fia. Pa mo e whakalanga e Australia. E nau lava ange o mau malanga e sapate o nau fuake ki mea ofa. Pe langa ia e mau fie fia ke kau i whaka efi o e fia fini. Ta kore atu peke tiu talahi malolo fa mole mole tu taleva lolo hea ke kataki mai peo si foaki ange ai mea ofa ko e ni ma ai pure ako kau ma ai tiu talahi ki e hoko atu ai fai fatongia kai foaki ange peki a make pe me pa esteni ako ai mea ofa ko ia ko panga e wa mano malo au pito aveka
Te tau tai, whamore more. O ku teu mai lewa ke whaki e tau ngai pale, ki mua koe whakahoko kat peau e Amerika, pia whai lewa e whaki e tau ngai pale e whai whekau, so si whai ngano, pia whai ai rea whamalo. Koe au tau ofi atu ki he whaose tau polokalama, ka ki mua koe pia whamore more pe mawhita uloafi. O kei ki tau o kunau fu si fufi e kau mai, pia te kei ke whakahoko, a ko kore atu pe fitu taha fitu nima, koen ko si o si en, ko tu o hongo fulu ne whenga mai, ke si whakahoko e nau ki kulupu. Ko kore atu si o si, half a minute, whamore more, ka mo kai hua Amerika. Kore peke u whangai whakatapu, ka e ata ke whakahoko atu e mau whiawhia he whiawhini. Tapu pepe mo e tahine kuini, kuina naspau u tuku aho, koe pasen lahi o e koristu tuku a koris kunsalo te. Ka maafo ke tahine prinsesi, koe fofua prinsesia, ke ne huo ako i he koris kunsalo te, peau tau whawhetai ai ki he eki, i he whakalaolao ana tula, kai lava ke ne mea mai o tau kau whakataha i he ahoni, a prinsesi Enselika la tufu i peka. Malo e maukoloa ta ahine ho mea wholoa he ni, ka maukore ke tau whitaha, whitunima, mo ka ataki mai he taimini ki o lunga. Whitaha, whitunima, mo ka ataki o lava mai, ki tartare ata Amerika. Ko e whitaha, whitunima, ko e mau tax ko mele fuka vete. Ko e... Aio e ma atiola ko hoa ia sekretar lahi, ko se aia o e komiti historia, ai foku amanaki ko ia ke lon sa bongbongi he ne afio ai tohi historia ko ia o e koris kunsalo te. Pepe he foki ka te mautolu Linet halaunga tuiono, ke tui halaunga Pauriva ati, ka mafoka pieties whahina, sos orive mafpele, pe he foki ki he kauako ko ia o e koris kunsalo te. Na humomete holo i Amerika, Aseria, Nusila, kau maafoki ai Pasifiki. Ko e ki ongongo no pe tahine ki he angai mau wawaku ki he koris kunsalo te. Nai hoko foki ai koris kunsalo te, o mawahe mai me koris kotupou he tahiwa wao no. Ko o elito ko ia o e whokotu, pia moe moui ai korisi ko kunsalo te, ko e lotu. Moe tui ke e ko sisu kalaisi. Ko ia he ngahi prokalama ko toa pe ai korisi, na e teu i loki ako, pia mo tua, ore. Na e whakatoka foki ai ngahi te hito i tui, pia moe mo oni o lotu whakaristiane, ore. Ko ia, na mahino, ko e te hito i whatongia, o e kauwhai ako, kono tāke kina ai whanau, ke nau tui, pea tāri mo moui aki, ai anga whakasisu kalaisi. Ko ia o ku poupou i heni ai tōwholafola ko ia, a taine ko kunsalo te, i he fofua whakamanatu ko ia e aho e korisi, aho tahiwa Septema, tahiwa ni mahiwa, i hene pehe, ko tui whakaristiane ai mea nai whakatoka aki ai korisi. Tatau pe, pia mo e tau mua, kuo whakatoka ki he korisi. O pulusi e pot ngai ako ai siasi, ma aine ngai ako, o kawai ai korisi ko kunsalo te. Ko ia nai teu i, hono kau ako, i e tapa ko toa pe o moui, o whatatau ke ngai ako naki ho tau eiki ko sisu kalaiti. Ko e mea mau inga, ko e noko mau a e tokota ako, mo e ne whai ako i a sisu kalaisi. Pea mui mai rewa, whai, o e poto. A o sino, mo i lo tolu, ko sino atamai, mo i lau maari e. Ko ia nai toi tōpala pea kuita. Ko e taimini whoki o ko teu mai ai vai whanua Amerika mo Hawaii. Ai au ki ai ai toko lahi o ki nau tolu, ai hau eke ako tutuku o e kolisi ko kunsalo te.
Ia whakaamo tau whilongo ake lelei pe i ngalu ea. Haunga au pito e ngahi ofa ko tāpa mai me he vai whanua pe amahono whakamā opo ai ngahi historia mo manatu ki he kolisi i ene tau anga ki he whewhine kakato i he vahe whanua Amerika. Mula waha kia pe Amerika, whamalo ke tō wako tahiwa whitaha, whitnima i he whakakakato mai mau lele i ko ia. Kataki kia e Amerika. Kataki Amerika o tū tau toko uai. Tapki he a whiwhio. Ai o tua koe tau tamai. Talu mei i taniti. Tapo e tahine kuini o tonga. Tahine kuini na raspau. Moe fui lupe. Oi futoa ko hanga i toke lau. Tap moha maafu. Oku keiato. Tulou. Kamau hufangatu. He talamalu ai whanua mo lotu. Kua malu ai kato angani. Pea tui fio. Ai kakala manongi. Kakala hingoa e kua taufani. Pea haka ilangi tawai. Ai si moe lahi. He mai moa ai uluak. Kei kaukawola. Pea tuholoak. Ko e whakameiteni. Ai tuunga whine mātua. Moe kau mamahi ako. O kutaka mohe henga. He whanua o e ikare. Tulou atu he. Kamau lea whataha. Moe mau a hepelu. Wakai honoi kai lelei. Pe honoi kai sai. Ke nonofo hakainga. O whataha fok. Pe ana wai ai puna ke. Mea mata lelei. Mo whakawhia. O ka whataha lelei. Ai kainga o sisu. Koe whine mātua eni. Koe kau kolisi mua. Me he ikale. Koe nau kakau mai. Koe tua mo e poupou. Ke mai mo ai a Fiona. Mo e senituri kua malari. Tulou ka mau whai atu ha fia. Pea taki mua pea kau kolisi mua. Kai tula whare pea kau kolisi mui. Ka te mau ki whai pea e whaiva whaka Amerika. O kui koe mas. Tutau ho Amerika. Tulou. Hange koe lea koe kakai ho mau whanua. What's up, America? Marie. Hinehina aho mau teuna Kiki e tafukalaka tu moe unga Wanda
whanua Amerika. Pea o tau fia ko hui koe nau lava mai ho e whaiwhikau pure. Sa mate i kawu kau ke nea mina. Kau mā ko patiola hei muri mok moutol ko toa kawa tutuku Amerika malo au pito. Kataki koe amanaki ke tau hoko atu ki he whamatala e whamau o ko kore atu o ki hene ki vai whanua Hawaii. Ko ia ka pau ko Hawaii o mou i heni whaam ko mou tole wha osi te mou tuha ke ai pē kau kaike lawe atu o ku i hene kau Hawaii ka pau mou i heni ko ia. Mou Hawaii pē mou tolu ki he kāpeti kulo kula. Ka pau ko ia mou loto ke mou lava mai ai pē mou tolu ki he kāpeti kulo kula pek mou kataki DJ ai mai pia ki foi fast ke fra os e si lava ki lalo ai kau Amerika mo e hau koe ai si Hawaii ke fast fra osi ka tau hoko rewa ke whaka mau. Katak whamore more DJ pia malo mua mafi ta uluafi ho o wangalelei koe whaka osi eni pia tau lava rewa ke whaka hoko ai lea ai whakamau. Hawaii whakamore mou lava mai peke ki vawe ka pau mou hau ke Stacy ka pau mou ihe kāpe tipe mou tolu. Ka taki koe pine eki aloha ke peke kāpet kulokula ko ia Marie Hawaii kāpet kulokula ai pea Hawaii ia. Malo iyo lava mai ni ihi o lava mai toe ngā koe Pili lai te whakawahifo aia koe tā koe e kau sipoti star kolisi ko Kunsalo te taimi whakafoki mai aia ngai sila ki he grades o e kolisi i he walungo fulu tupu, wal nima walu ono walu fitu. Pea pehe foki ae wakai ki he ka wako tutuku koe ni me vai whanua Hawaii. Lahi au pito ki nau tolu, nau whainga maalie, neongo ae tōko ngā oeanga oe no fō, ma ngā oe i ngai ngā oeanga. Ka oko i hei foki ae mawhana lahi. Koe ko mea si i aia o koe ia ki he seni tuli koe te au taonga. Tuke whakatulau atu. Moe kātoanga e kini. Ka whakahoko atu o mau ki whanonga me he Aloha State. Pea neongo ne mau mei ngalo ki mau tolu. Ka mau loto ke whakapahino e pon o keha Amerika, o keha Hawaii. Whatulou, moe lupe tawa, moe laian i Malakula. Eka halaharea, kohu whanga, he kolos, he kau whakalawa. Koe pōni, koe pō e whakawheta. Koe pō ke tau mawawa motu e. Ohake koe lawa e punake. Tūhake, whewhine kotoa, whakamonu ho takoloa. He fu ofa e o tua. Pa te tau mawawa, pe tau tue. Ka koe mea te pū, ko ne tuku mai hono alo, ke ne hu, ki ho tau ngahi lo toni mo sa. O ngahi peke ma. Koe whawhetai ea me aloha, o e pōko en. Pe koe mau ki whatau ngia o pehen. E ai ki kāsete. E ai ki kāsete. Pea osko ia,
Pe e whaile vai mau tau o lunga. Tahine ko tupau se ni tongi lava kere men. Ko e whewhine ni o e kau hako o hange koe malanga sapate na nau whakamana vai mai ai Koris Queen Charlotte. Mai le tongi lava, liu tongi lava. Ko e ongo whewhine ni iloa e korisi. Iloa he nana lea na e taha pe. Pea ongo e toko walu me au. Kau koris tutuk te gri whakanono. Koe pāti, o koe e whai lau. Whau ai punake ki he koris tutuku. Koris tutuku, Queen Charlotte. Uri mo ta foe e he tapore. Nau na hui, e ta koris tutone, pea moe e whika whakaristiane. He kuota i loa i he kolope, koe mai mo aola ia, ai tahine, ko Queen Charlotte tua whak. Whainga Maria ko ni kai tā mai whasi, kai whakahoko e whatongia. DJ, whamore vai wa I whasi pe. Ape taimi, kua ose taimi. Kua fuoloa os ai hoa ua. Andale musika, io vai wa I whas malo. Hey! Malo au pito vai konua Hawaii. Pea ko tau wa umaia ki he whaosi o e tau ngahi whakawhelo aki me ngahi vai whonua. Ki mua pe teu kole ki he whaiwhekau ai tene whai e ki o atu pe whanki whakamau ki he ngahi teunga koena e wakai ki ai. Whaiwhekau si wahingano pe te tau hoko rewa ki he whoaki o ngahi pale. Pea koe ai pe kore whamore atu mawhi tā ki uluafi. O koe ai e ki tokoni heni me he Palestina Amerika. Whine motua ko si woki tupo malohi moala. Whoaki pe ia e whine motuan ki ako tutuku o whiunga ia mo paanga e ua mano. Kataki. O pas mai ka si woki. Ko ia ai maki vai wai whasi peo si wok mo e kai whakamau popo mai he whakamau ai
Malo pito sivoki. Koe tau katoki tamai sivoki malo sisu. Ka koe a umai peki se niti ka make ko te fufia au pito ange ai. Ka tak pa more ko tau hoko atu ai peni ki he whakamau pe e ki whakaoha ai whaiwhekau so si whaingano. Pa more pe mafta ki uluafi ka whai e kore whi matamu atu ki taine prinsesi ke ne whoaki mua ngahi ki whanki pare e whakahoko atu e si o sifa ingano. Malo apito koe whakamau rewa ai taimi koe ni. Omena. Tasa. Ako blue. Ai au ki ai amanaki ki he whakaosinga koe ni o e whawheohi whakatau ako. Ka e o maafo ki hono whakailonga i he polokalama koe ia o heo wani. Ai senituri e kolisko kunsalo te. Fio e o tua i ho tau whaonga. Mo e fumana koe koe fia. Ko whakainase kātou ki tau dolu i he whiawhine. Whakatapoti ke whituna tahine Queen o Tonga. E befo ke tahine princesi. Ka tā mua ke whakakato ku whatongia whaingata koe ku omi ki a te ao. Pa te ke uhoko atu o ko whakahoko atu o gai ki kulupu a Tupou High School o kui koe mama moonia. O ku taki ai a tahine ko Luciane Luani. Pe kui ai a toki tātang kina moi moi, toki tā erikena halariku, mo e skau whewhine, kau tangata mo ngai tangata mo whewhine i he tongani ka mafo a muri. Pea nana omi e paanga koe ni e whaaf ke o atu ki he korislolo tonga me a Luciane Luani. Ko whatongia whaingata aeni, ko uhi o ku malawa peia ke whakamau i homo te unga. O ku malawa pea ke whakamau i ai style homo taolunga. Ka hei kai lava e hatahaia o whakamau i ai fua o e fia mo e lau maaria ku mou whai aki. Ta tau e pe na e hala pe tonu, pe na e lahi pe sii, ko e lau maaria koe na mou whai aki talu me ane whē, ho mou teu, kumi ho mou ngai teunga, whakataha, unga la ospea mou wholau mei muri, wawa mo apai, ko e omi ki he, ko e funga fia mo e mawhana i o moloto, kai lava tahaia ke whakatutu unga, ko whē uloa ki pia mo e ua. Ko hui ko ene wha, te uki lave no peke umea pehene anga e kusio ki he anga koea e umea. O ko wha malo ki he Palestine ako, pure koris kunsalo te, ka maa komiti ngā ue ai tahine kuini. Mea i longa mo oni ko mou teu lahi. Kai i o lunga i he teu lahi ko ia na e ea mo mahino a ho mo lotu, mo hufia, ai ngā koe au ke aho koe ni. O gei ai mea ia ku palani ngā ue ko toa pe, o gei ai konga la lahi, pau gei mo e whakamomo iki. Ko tau vai a ngā, pau whātū ki ai umea lahi, ko hui ko whakamomo iki. Mo palani ai lotu, mo palani ai ha, mo palani toto atu. Pena te iai pe mo whangi mea whakamomo iki. Hange koe ni. Koe mau tūta pe malai wakapuna, o siai kau tā mea. Ko lau, ko haina ne pehe mai, o ka kahere soni a kākai toloa. Hanga te au, o ki toi tuatuanga kunsalo te ia i toloa. Ko te hu mai peko he matapā tai whasi, play fair blue. Ko haia e ta e ala ki hono kato.
Pea mau ki vi kolau ke matao tao ai ki kau kris mo fotu utu os vilo ai pe ka mo ilo matao tang pe Amerika i Australia mo New Zealand ko Australia mo New Zealand ke mo mea ko Amerika o wa mau tola ta mo toluia o mo hala mo tolu ta ko mo fa ko tola pe ni ma ngo fu alwa ki olunga fa ai America fu pandol only $1 yeah so we are so smart pero tonga e mau no fu ko te tu ta mai ki tonga ni me pe ta te fie lo to te au ki ai foi niu mat o stuang si kau fe fin foi hanga tono ke niu mata kasi to atu hoku hoa mo fe ni matu a ko winu pe mo na nai ko taki pocket money ena ke ta no fuak ka mari ai faka momo mo ki homo ke details mo lo tonga ta malanga he ato plelu ko fo tu at he pare sia si fana kun salote ping na o mai tonga ai ngo fare ko mui ko details ko ia une mau e tau katoanga whakatonga ko toa pe. Kana toa tu pe palania mo fotu ai ni. Ai na hanga kea ki he mea lalahi, toi kea ke whangi i mea whakamomo iki. Ko toa pe au e tahine unga tea, e Palestiniaka. Ko toa ko timi. Hanga ai ko feisia, o e whetaulaki mo mautolu me muri. Pana ke whamomuange ki whewhine ko Luciane Tabueluelu. She is not the face of Queen Charlotte. Oh my God. Tokta unga tea. You put down Queen Charlotte. Pakataha ko whialawe atu Queen Charlotte. Kawa mea, nea tonu ke motokanki ai. I lai tau whetaulaki peheni, mo ngawe aki ho mo first name. Ko hununga isi, ko ne ui pe ana. Klik o tau mai ko tau kalasia, ko tau whai ako mea. O te mo ngawe aki ho mo last name. Ko here's most of you change your last name 3 or 4 times. Pea whetaula ke whine motua tonga, mo e mau whine motua me Amerika, na pea te whine motua tonga. Oh my God, Mrs. America. Pea mai whine motua Amerika. No, I'm now Mrs. Canada. But before you were Mrs. Australia, yeah, and the Tongan lady said, why? Tarangi he whine motua me Amerika. Don't tell anyone. You know, Toloa boys change every 2 years. Koe o tau whia. Hongo ka te au. Ai whelafo aki, ai mitea whikau aki mo MC a mapa. Ko mapa, ko ne tuka holonga mo rei mātua, ko nau api uta, o ku pehe, ko no whaanga ia, o mana ia ko le puha. Pana e vai nai tu wai o kui ko e vai nai tafsino i vai. Ka te kawhie alu kia le puha kono hako en a mapa. Pupau ke te ulaki palutu i tafsino i vai. Pea ka te alako tu ko i he ngutu vai. Pa kwa hano rea o pehe. Maa me vai. Ai kono hinga ko te maa. Pea pehe mai rea mea. Au le waki ala le puha. Ka koe ko kono o hing seki he. Mo tolu ko ia koe o whierea, koe hako eno le puha i a map. Pe aua o me mea meitua, ka tong high school e. Nā os whakafoki ko e mapa. Koe haa mea ke toi wheingai, koe nau ko ke o si maari, pe ko os whakamau ta e ngata a mapa, mo sio atu ki he sote o kutu e mapa, o si whakamau ta e ngata mapa. Ka koto e wheinga mai ko sa i ho whanau mo mea, mo ne rea e whine mo toa holonga, ai ai mo e whera o rea. Wharea mai e mau ki whine mo toa me Amerika, ko whare me i mahi. Ka mai e whare me whawhikau, te alu ki tonga o whae e kumari,
Pea te walo nofo I Queen Charlotte. Ko pea two things for me. Ulaki. Te ke tu o tolu hake pea ko u mautaki taha mautolu. Ko hono ua. Ko whei tu u halaina ke au o nofai o teu haa maari. Tau pehe pe asinatsa matokda. Kapteeni pe me halalo tau ki o lunga tāware me tu boha skulu BA ona, MA ona, PhD. But she didn't know anything about Mali. Si fina u koe angelo, tupu tonu hak, manu meli, ene tu pekarea pekalaka, mo tau lunga. How to find money? She doesn't know anything about it. Kamasi liri o, tahine me helola halai valu. Tai my student, I'm very proud of her. Panako ako ki ai ke anga umea ko ia siko ni foi huma pe pure Queen Charlotte. Be here I pe Queen Charlotte way no mari ai pe ka no. Ka fa fia sina lue mai ki finu botu ato ngawi nusila fe tu ka palangi. Ui ki ka tonga. Pa tata na ki mai mau fa mau ki lotu tonga o ke taimi ko fa hatau September. Te mai ki fin motua Queen Charlotte ki man palangi pe ke heu ene rea whatonga. Pe mai ki fine whai whikau. Iai pe himi manako. Ko himi ke tari aki hokui. Ko himi tau ko tang. Na waka I tolo. Tika himi ako tau. Ni kun tolo. Tako I tolo ai. Kata pe mai pe ki I kai whai whikau. I kau tau. Oh, I kau tau ai o tua. That's the one. I can't remember the whole verse. Because you have to say after me. I kau tau ai o tua. I kau tau o tua. Whai tangane. Whai tenene. Do it again. Let's do it slowly. I, oi, kau, keu, tau, teu, ai o tua. Whai, fei. Say it after me. Whai, say, whai, tangane, tenene. But where you come from? Whai whikau. You know that village, I can't remember the name. Nuke. Yes. I'm not surprised. Foi time ta tu bo ai Queen Charlotte pe mo tonga hai na na fa ke ki mui ni mai na na hopo ki halapure anga o ke I he time follow atu na lau atu pe a tonga hai he funga over the fence to the other side pe ko kolis fa fa ko they are more mature people porque time ko na fa tau lau unu mai ai ka kolis fa fa ko hangi ha ka fa mau porque wale pe na lau atu ka tonga high school Queen Charlotte ulufiua. Peato e kau kois whawhako. That's right. Pe mai ai kau Queen Charlotte. Tonga high school pingi manono. Pe mai pehe hake a mere taulanga tu atu peato e kau tonga high. Queen Charlotte tae boyfriend. Peatu ai kau kois whawhako. That's right, you are right. Yeah. Peatu tonga hai. Queen Charlotte sio whai waho. Yeah, maybe you're right. Pe ma Queen Charlotte. Tonga hai sio whai wa midnight.
Kai ke hoa wai pe ke ngau e ko fa ko te stand between these two pena lahi ai melino mo fe ofo fani toki mau pen ia mapa ko hi ko si kau kun salo te na ela vea pe he me ke kau na tu aki e si mapa kau ku tau fia ko mau faiva he poni na futo kanga ke faiva nu sila ko no hinga ko na puna ke ko mele sweet ko mo puna ia fakatava pa ne tamai ko punak pena ku tamai ka Evelyn to mai ka Evelyn ha ngana Evelyn ko lang mo fana ke mai o tu mu to e fata mala pa na ule mai ke fin e ki pe ke long atu kwa ko la nge gure atu ko la vea pena ma ta e na faiva ke ko mere suipi ko fatava te taula kalaka fonua ko toape ka wai mau pe fatava ya me o kehe pe ya hato punak so ko ne foto tu ko ni ko to a fu malu ulu tala anusila ko bang sang ke ne me mere suipi ai ya o tumua o situ amai pe mai ka umbe ko na hanga mai Kaka whainga me ai a mere suipi te urea lahi ki ai e kau whaiwa ai otu mua koi ke nau hanga mai ko hi he ku tatau pe se nau hanga mai mo situ a te o seng Katoa tu pe America. Remember, America, we are the superpower. We are the best in the whole world. Saka na ufai mea, ko mea ko faiwa, ka ku hakai pe hivai. Ko America una hanga hivai. O na ufai pau ke whahina hina e musika o pehe. Ka ke hiva, whenga ke au, ai mata ke kovi, ka hamore mai o. Si o to e whamamafa Amerika ke ai ke kovi kai hamon sang hama more kai pehate ka ure kai I lau they look so ugly ka koe tahine ungatea nai hau ki fefine kun salo te pe o whanonga te uhau pa pehe mai eia. Whai te kau, ne sia pe I he Palestiniako, whamalo sino. O takala sino people, they wear tracksuit. Only the Palestiniako, she wear mumu, running for the whamalo sino. Pea ko omi ai whamoi mo ke ave ki ai, and please somebody help to teach her how Milofanga, she doesn't know how to wear a tracksuit. But go how I think this one is a wrong one. Yes, I got a blue one, tracksuit, and that is for your size, really size. But I remember she tried to tell me, you know, Faifika, me ai mata but tamauli no lai mata ave pe ki he Palestine ke ai aki nai kole mai ke ange hane lai mata and she brought me a clue how to make it stick go back where you come from and she said from Lama, and please give that crew that helped Palestiniako to crew the laimata to hold. And she gave me the crew. This is a special crew for our Palestiniako to wear. And also she said, Fafikau, she doesn't know how to use hinainu. Oh, okay, well, please give her that $1,000 to buy
hina inu. Ko whai presidente ako. Do you think that you need it or I'll give it away? No? Yeah. Okay, I'm done. Okay, got more. Pea koe online ni, oe ma tau aho ni. Koe wha wheni, me he mama monia. Pea koe upare koe sila. Ka mo omlewa Amerika, New Zealand mo Australia, ai ke lahi sila. Ka mo mai takitola ua noa koe hae me e lawa. Ka koe fua a hau mou fia, te tāte mea koe. Nei whai e mau ki whai kawa. O ware beu huan ki ta ahine, mo e whakamomoko. O ware beu pūri te alang me ki tin kawa. O ware beu toi pūri te asimau no no o ki konga loto. Pea tau tu whaite, he ki tini pea pehe mai. Whai whakao, whamore more. Whai peho mou whemea aki, kau atu peha mou ki kawa. Kau eke atu ke ako i whe. Tama ki tahine, tutuko a Queen Charlotte. Only Queen Charlotte. And you say it whatever you want to say about i he Catherine koe ni utau whai. Whaanga koe. Ka koe mea koe ni nai lotui. Whaanga e koe hae mea na hanga whewhe nau Paul. Whaanga whewhe koe pe wang whewhe nau tāna. Whaanga e koe pe koe hae mea o ke whi whaanga. Ka nai lotui. And only Queen Charlotte can go high and then go down. Pep nei me lemo ki tamasi tupe kakaya mamata o vare pe puna ki ta hine ki loto o ne kau whaki mai a ki tamasi nei me lemo. Ta whana whaegna ki ko ki ta hine Queen Charlotte. Ai e maai. Ai e toe tai. Ai ke whika mua he mea kotoa. But only Queen Charlotte can do that. Yes, and I lotu and I hufia. But only one thing that Queen Charlotte can't do. One thing, you can't do it. Tamange fasilahi. They don't know how to dance the fasilahi. Tai mai fasilahi. Go here by also to Queen Charlotte. Malo lahi atu ki he whaiwhekau, ko hui ko e whahoko ko ia ai tau pare, pa kona ko whoaki ai pia e he whaiwhekau ke tahine prinsesi ai pare, ko ia tau lava ai pe ai tau whoaki pare. Ko rea whamalo na e wahe ki he toke tā mapapulo, ka he na e whaiako whoki ko whaako tutuku. Ka na e whaiwhetu take atu e whiawhini whamahino mai mapa, na ki ai koe ke amanaki ke lele mahe whawhini ko oange ka wako tutuku ia ki he ne waa. Pea ko kore whakamore more atu mawhita ki uluafi. Ko ikai ke lawa e tangata ekto ke tā o lawa mai he ulolotonga tokanga ki he konga o e tau ka wako tutuku. Ko ia ko kore atu pe ka wako tutuku. Tau ngak pe whapoto wholo mo whangi whai akau. Pea tokanga ke tau mo uilerei he ko wika e si lawa ai tangata ek toke tā lawa mai. Ko e hiri e ko ia
tuku ke tongi atu pe tata eki o Queen Charlotte, taula eki o Queen Charlotte, ai whatongi a koe ni. Whamalo lo to hong atu, taine kuini, iho o liu lalo, o ke mea folo a heni, o mau tau ho maulangi, ko hui ko ho mea heni, pea o mau fia, kakoha fia, iho kau mai mok mau tolu, mo si whangito wako iki, o au ke kau korisi mua, pea ke kei mea pe heni, neongo ai lahi o ngahi whatongia mo iongo sia. Whamalo ki tahine prinsesi, iho o mui mai, pea kau i he whakalanglangi o e fiafini. Pea ko whamalo ke te mau tolu hono kotoa pe. Ako tutuku, mo i ako lolotonga. Tawange pe ke hanga ki, tapua ki tau tolu. Pakapau neha hau ki kulupuna kai ke si lava mai ke kau i he tau olunga. Whai peha ki lotu, whenga ke rerei pe o tau loto, teu atu, ki he tari ui a pongpongina, e kau mama loa ia i loto saione. Tau tolu kotoa koe i he prewhakatolo pia moe hongo tēni ti, tari ui pou te tau koau kotoa ki ai. Koe au koe o whalahiat ka te mou tolu, lewa e rea whamalo. Ki mua ko ia, e whai e he kawako ai hiva, whakaose himi ko tau lotu ia, pe tok whakahoko e ana whono ki moana pongi wholau, ko tiu tatu tuku, o e tō wako toko lahi, ke ne whakahoko ai lotu tuku. E o tua maf. Ko tamai a he wani mo mamani. Ki mui ke mau whakataha mai o whai e katoa ngā koeni. Kua loa ho awhio ki mau tolu tāuta. Mau whawheta i ki ho awhio i ho o whinangalo. Ke mau mo ui o a o mai he katoa ngā mamalo e aho koeni. Mau whakawheta i atu ki ho awhio. I he tauhi o whakua ke whai ma mau tolu. Pea oku me aheni e tahine kuini. Pea moki mau tolu tahine prinsesi. Moki mau tolu kotoa pe. Mau walolo i he malu e whaleni. Ke whai atu e mau tuku pāmo e mau whakawhetai. Ke whai atu e mau whakamalo ki ho awhio. I ho o omi ma ui. Ki he mea ki he kakai kotoa pe kua mau wausia. Ai katoa ngā e fiafikoini. Pea o ke hanga o whakawhiawhia e ki mau tolu. I he mea hono kotoa pe.
O ke whakawhiawhia i ki mautolu, i he paanga o kuke whoaki, o whakawhou mai he tapa kehe, o whanonga, pia moe kolope, ke whai aki, ai whatongia ho o ngāwe. O tua mawhi o mau hapai atu, ho mau lau maari eki ho awhio, ke whakawhonu ke resi, ho mau atamai, ke whakawhonu mama, mei ho o mama, pia ki ho mau sino, ke tauhi ki mau tolu, ke mau au sia ai ngata anga, o e kātoanga, kua mau teu, ke whai i heu i ke koeni. Alo ofa mai e o tua ke tuku pā o ku mau whai. Mo e mau whakawhetai o ku mau whai. Tā puaki. Tahine kuini. Uma a. Tahine prinsesi. Mohou eki. Pehe ki pure ako. Tare ki tāko. Mo ki nau tolu hono kotoa pe ko nau whai e whakaongosia. Ko uhi. Ko e whao, o e polo kalama ko eni. O tua mawhi, o mau whakamalo ki ho hua wha. Pia ko mau whakamalo ki ho o tataki. Pia ko mau tuku atu a e toenga, o e kātoangani ki ho awhini ma mawhi. Ala ofa, ka ke hanga i fofonga, o taki mu a whanonga, ho fofonga na e kore ki a ia mō sese. Ke ha ere mai o alu moki nau tolu. Pia nā ke pala o mesi, ko ho fotunga e alu moki nau tolu. Ko ia ai kore mo whakatauange o mau whai ki ho awhio. Ho fotunga ke ha ere mai, o taki mo a whanonga, i he kamata koeni o au ke ngata anga o e kātoanga ni. Ko tau tapai au ku mau whai atu, mo e whakawhetai o ku mau whai atu. O whai peia i he huafa, o sisu kalaisi ko e alo, ka ko mau whakamo ui. Emeni. Tau ai vea whakapapa mai taine kuini. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Malo au pito. DJ tamai a fasi ke whakawhi awatu ai taine whakawhi. Teo hi whakato wako ai ka wako tutuko ai kolisi ko punsalo te. O kakatoa ia e polokalama ki aho noua e katoanga ki e sentuli o e kolisi ko kuinsalo te i wanoa wano. Ko e tahine kuini o e taloni, tahine ko kuini na naspau o maafo ki a e tahine prinsesi. Ko e whaiwhekau, ai ko e aho whakakoloa. Ai anga o e ngahi whiohi ka e o maafo ki i he wakai ko ia i he haueiki ako tutuku. Pea mo e tunga o e ngahi whatongia o ku hapai. Ko ia whawhetai. Ko e aho ia pea mohono ngahi whiawhia. Aia ko e tahine kuini o tō ngā. Ko e Palestenia o e kautaha ko tutuku. Pea o ku whiawhia ai. Ai ako tutuku mo e katoanga o e senturi whakailonga i he tau koeni ai kakato e ne tau anga i he tau la kono hala whanonga
Ka koe ne o ko lau manu mo tāpua ki ai ako tutuko. Koe tahine prinsesi lato fui peka tuku aho. O mafo ki ai kau fulau me Amerika lahi. Koe fia ka koha fia ai au ku inasi ai. A fei tau lalo e tahine kuini. Ka e liu lalo o lau manu mo lau kolo ai hope ki ako tutuku o e lolo tonga. Io o ki kai hame siki. Ai whatongia whakahoko he to wako afo tu oni tolu. Me he Koris Gonzalo te ki hono whakahoko ko ia ai whatongia. Koe kai te kau Palestini ako ia mo e whakawhiawhia mo e whakawhitai o e a koe. Ngahi tō wako, iai mo nau ngahi teunga. Koe ngahi vai whonua, o kai mo nau ngahi teunga. Ngahi taimi, i e koe hili, na e whai ai ai whoaki. Pe ako kei hoko hoko pe o au mai ke ngahi ahoni. Ai a koe hoa koe ni, o ko whiawhia ai taine prinsesi o lātou fui peka tuku aho. Ko e whiawhia pēr, ko e whiawhia mono kau mui mui. Ko e whakakoloa. Kei no fo i pē, ai ngahi ta whaaki o e grandstand. Ko e whiawhia ko e uhoia o e whiohianga whakato wako ko e ni. Ai au klava ke inasi ai. Hoko ia ko e koloa. I e whakailonga i o e senturi. Ko e to wako e. Ai e wakai ke te nau tolu ko e wahe whanua wa uia. Pea mo e whiawhia ke kau whakataha i he ahoni ana seni sen. Pea mo e ako tutuku me he vai whanua wawao. Me he vai whanua Nusila. Au ki ai wakai, ki a teknau tolu ai vai whanua Nusila. Oko i ai whoki ai lawe i ko e vai whanua Australia ai ni mo i teunga o e lano mata. Pauhi uhi. Ko e kau whiwhine ngau e māteaki i he whanua. Kai o maafoki i he ngau e anga. Moi ofa o whakahoko mai i tō ngani. Paoso, pia moi hoa lawa mai me i Amerika lahi. Ko e whaiwhakau wala mo tupalu, pe poki ki a whaiwhakau toke tālo pakitea waske mone. Ko kinau tolu me he kontineni ti. Ko e whakawhiawhia ia o e a koe. Kapu e he kontineni ti lahi. Iai poki pea mo e wakai, ko e uhi, ko e whakakoloa o e a koe ni. Kakato ai polo kalama, ka upu kei hoko atu pea e whiawhia. Io ko e whiawhia, ka koa whiawhia, ai whakakoloa koe ni. Whai whakau lili o whakawā, pea mo e talia, ai ngahi lea mawhana mo whakaloto lahi koe ni. Io ko e wakai e ki e vai whanua, Australia. Kei mauiwi pe. Malo e whakafua mai e ngai whatongia. Ngā welahi, ofa lahi, pea mamahi i mea. Io koe lano plu. Malo mo a si ngai whae. Iai e kau tauki. Iai e kinau tolu ai kau tai iloa. Iai kinau tolu na nau wipuna. I he ngahi ngā ue tapa o e mohui. Kai ke ngata pe mala e oe ako, kau kai fōki ai poto i matare niti o ko whakao ngai i he ngai polokalama ko ia ai kolisi o Gonzalo te. Ko Saifaia, ai au ki ai to wako koe ni Emaliki Prescott, ai ako vai tolu fatu, Viena ia leha me he vai whanua Nusila. Io pepe mo e kontineni pia. Ko e whiawhia ka koha whiawhia.
Iyo. Ko ia tatau atu he pea mo e whakamalo lo tohunga ia ke tonga ona katoa pe he tau kau whakataha i e whakauku whatongiani. Whunga ia to e komsoni whakamawhala lea tonga. I e whingawe aki pea mo e FM Avalufitu.5 Broadcom. Ko e whataki o e whatongia, ko e vi ko e kakai o e whanua i tongani mo mulina. Whakamalo atu me lo tohunga ia me e kau whakauku whatongia. Aia ko ila isa helu. Pe foki ki a lesieli toki fifita vai moana musika lautaha moli. Se o saia ma o whapea lolohea o saia skin o maafoki whekita moe loto mausia Sharon Elone ko Finau Fotukava o maa soakai akimeta manatu waka te foki i e whakahoko whatongia ko ia o e ahoni ko wahoahi lama te foki ki he whakahoko whatongia Temsia ne mani Wau Rakmata Moala, malo apito homo mea mai, kamo mea. Kolisi fe fine pequeno foha, la nupo